memleketine giden kardeşim niye dönmedi? Niye dönmedi? Dönmedi. Ben sandım ki dünya tüm hepsi bitti, hiç sağ adam kalmadı. Ama çok kötü bir şey oldu. Kalabalık önceden tembihlenmiş gibi geldi bana. İtfaiye siren çalarak geliyordu. Bir kaçışıyorlardı. Ben niye kaçtıklarını sorduğumda da boyalı su sıkacaklar, sonra bizi tek tek toplayacaklar diye açıklamada bulunuyorlardı. Sıradan bir vatandaş olsa nereden bilecek boyalı suyu, onu bunu? 80 öncesinde bunları ülkücüler yapıyordu. Ama 80 sonrasında, 90'dan itibaren artık devreye Hizbullah, İptace gibi gruplar girdi. Bu gruplar aynı zamanda böyle birden ortaya çıkmış gruplar değil. İki camideki cuma namazına girmeyip dışarıda bekleyenler var. Amerikan bayrağını yakıp aynı anda sokağa dökülenler de onlardı. Onlar başlatmışlardı çünkü. IŞİD ve benzeri Selefi çeteler devletin resmi imamının arkasında namaza durmaz. Bugünkü o IŞİD ve benzeri örgütlerin o günkü haliydi o cumasızlar. Sadece siyasal İslamcılar yoktu. Irkçı, Türkçü, Turancı olanlar da vardı. Yakalananlar ve baktığınız zaman belli bir tarikat, örgüt mensubu falan tipler. Tamam, onlar belki ateşleyici falan ama oradaki esnaf elinde bilmem ne şeyini ıvırını zıvırını, kasap, dönerci gelmiş. Orada o yangına destek veren, o bağırışları yapan, tekbir getirip şey yapan insanların büyük kısmı da Sivas'ın yerlisi. Esnaf, çalışan şey. Tişörtü vardı, renkli bir tişörtü, iri yarı bir ayı gibi bir herif vardı. O aynı zamanda Buruciye medresesinin içine girerken hediyelik eşya satan birisiydi. Bizim kadın arkadaşlardan birine satış yapmadım. Satmıyorum ben dedi bunu falan. Her işin içinde ta otelin önüne kadar o görüntülerde gördüm onu. Zaten idam cezası alanlardan biri o. Banaz öyle bir yerdedir ki, böyle bir pilot bir köydür ki çevresini hani Sünni dediğimiz köyler oluşturur. Gelirler güzel güzel, hatta bizi onlara misafir falan göndeririz. Bugüne kadar hiçbir şeyimiz olmadı yani bunlarla, kavgamız gürültümüz falan olmadı yani. O köylerden bile bir sürü şey çıktı yani. Otele baskın yapan, yakmaya çalışan o çevre köylerden içinde bulunan bir sürü isim var yani. İlçeye döndüm de iki vatandaşın, esnafın oraya bizzat katıldıklarını öğrendim. Maraş'tan sağ kurtulanların çoğuna sorduğumuzda yaşadıkları en büyük şok saldırı içerisinde tanıdıkları komşularının olmasıydı. Üniversitede bir iki kişi var okuyan, lisede okuyan birkaç kişi var. Öbürleri ortaokul mezunu ya da terk, ilkokul mezunu ya da terk ya da hiç okula gitmemiş insanlar. 15, 25, 30 yaş grubu. Simitçi, fırıncı, kahveci, çırak, işsiz, amele, leblebici, biletçi. Aralarında bir tane devlet memuru var ya da yok. Belediye çalışanı var 3-5 tane. Kalabalık da bu. Bu nasıl bir psikoloji ki, nasıl bir insan ruh hali ki toptan bir huşu halindeler. Otelin içindekileri tanımıyorlar. Hiçbir kişiyle dahi kişisel bir meseleleri yok. Ama şunu biliyorlar, bunlar bizden değil. Onlar bizim için tehlikeli. Çok hümanist bir kadındı. Herkese yardım ederdi. Kapıya birisi gelse asla boş göndermezdi. Bazen ben abla derdim ya bunlar çok muhtaç birileri gibi gözükmüyor derdim. Yok derdi. Böyle olmasa gelmezler derdi. Ona çok inanırdı. Alevi inanç olarak da bizim ailede en inançlısıydı. Çok komikti. İnsanları güldürürdü, şakacıydı. Taklitler yapardı. Geldiği zaman biz bütün aile toplanırdık ablamın başına. O ne anlatacak, ne şaka yapacak, birisinin taklitini yapacak diye. Bir de küçük yaşta gittiği için çok isterdi. Herkes toplansın, onlara gitsin. Arabayla İstanbul'dan Ankara'ya gelirken
Hep kendisini çeşitli işaretler alıyormuş. İşte şu ağaçları geçtik, ailemi göreceğim diye. Hep o ağaçları sayarmış. Ablamla ailede bizim ayrı bir ilişkimiz vardı. Birbirimizi iyi anladık. Çok sohbetimiz olurdu. Sabahlara kadar konuşurduk. Terminale giderken aşağı inerdim. Hep döndüğümde bilirdim. Ablam oradan bakıyor. Evlerine gittik işte. Evde kurulu düzen her şey öyle duruyordu işte. Bütün eşyalar, her şeyi bıraktıkları gibiydi. Çiçekleri çok severdi. Salona girdiğimiz zaman botanik bahçesi gibiydi. Herkesin evinde çiçek kururdu. Ablamın evinde kurmazdı. Çok sevilen birisiydi çevresinde. Moris'in çevresinde de çok sevilirdi. Moris Akarsu küçük yaşlarda Cemler'de zakirlik yapmış, yaşı ilerledikçe kendi şiirlerini bestelemiş ve okumuş bir halk ozanımızdı. Enişte salona girerdi, diyelim ki bir türkü besteleyecek. Bir süre çalışırdı, bu bazen saatleri bulurdu. O süre içerisinde sürekli çay içerdi. Ablam hep işte çayını getirirdi. Beste belli bir aşamaya geldikten sonra ablamı çağırır. Leyla şunu bir dinle, nasıl olmuş derdi. İlk ablama dinletirdi. Çok fıkra anlatırdı. İnanılmaz bir fıkra dağarcığı vardı. Ve fıkraları da o kadar komik anlatırdı ki. Ya da günlük yaşadığı olayları öyle bir anlatırdı ki fıkradan daha komik olurdu. Böyle çok taklit yaparlardı. Birilerinin konuşmasını değiştirirlerdi, şaka yaparlardı. Öyle ortamı da herkesin istediği bir ortamdı. Bir tarafta saz, söz. Moris yaşamayı çok severdi. Giyimine, kuşamına çok dikkat ederdi. Tasarruf etmeyi falan çok sevmezdi. Nasıl olsa geçici bir dünya derdi. Eli çok boldu mesela. Çok bonker birisiydi. Yani anını yaşardı, o günü yaşardı çok. Dolu dolu yaşamayı severdi yani. Gelecekle ilgili hesap yapmayı sevmezdi. Yani yarın ne olacağımız belli değil derdi. Bir dönem yattı 12 Eylül'den sonra. O zaman biraz zorluk da çekti çünkü dışarı çıkamadı, beste yapamadı. Mahpushane türküler de yazmış. Kapattılar kapıları yüzüme, mahpushane gurbet ele benzemez. Benden selam edin dertli sazıma, mahpushane gurbet ele benzemez. Alevi deyişleri de yazan bir ozanımızdı Muhlis abi. Ama pazarlık edelim Alim seninle, iki cihan senin olsun sen ben. Hayrını gör imanınla dinlinle, hatmi Kur'an senin olsun sen benim diye deyişlerde, semahlarda, türkülerde hep çağdaş bir çizgi izleyen bir ozandı. Ankara'dan arabayla Sivas'a giderken babam şey demiş, kızım gitmeyin. Sivas'ın insanını tanımıyorsunuz. Enişte de şey demiş Moris'te, ya bu devletin bir organizasyonu ne olabilir ki sonuçta devlet çağırdı, Kültür Bakanlığı çağırdı, biz de gidiyoruz demiş. Ablam da bu Pir Sultan etkinlikleri, törenlerden sonra Pir Sultan'a gidip ben niyaz edeceğim diye özellikle gitmek istemiş. 2 Temmuz yaklaşırken son 3-5 gün kala ben bir an önce 2 Temmuz'un geçmesini istiyorum. Gelsin ve geçsin diyorum. Ben 3 Temmuz olsun diyorum. Binlerce insan toplanmış, bütün gün slogan atıyorlar, benzinle, ateşle dolaşıyorlar. Bu insanlar nasıl insanların yakılmasını isteyebilir sorusunun bir cevabının olması lazımdı. Özellikle Maraş gibi bir şeyde yaşanmışsa. Yak ulan yak diyor, bağırıyorlar. Ölüm dalsına gelmiş gibiler yani. Bir de heykeli çarptılar, ozanlar anıtını yani. Bir çocuk sinirlenir de bir şeyini gücü yetmez de bir şeyini düğer, elbisesini çeyrler böyle. Onun parçalarını böyle ayaklarının altına yapıyorlardı. Hayatın başka yerinde bulamadıkları keyfi ve zevki nasıl aldıkları, orada o ne kadar vecd içinde oldukları, orada insanlar yanarken bir çeşit orji, dehşet orjisi. Hangi duygu oluşturuyorsa kitleyi, o duygu olabilecek en radikal ifadesine dönüşüyor. Hangi duygu oluşturuyorsa artık. Çünkü kitleleri duygu oluşturuyor. Duygu hem oluşturuyor hem de kitle büyüdükçe insanlar o duyguya indirgiyorlar kendilerini. Hangi duygu var orada? Müthiş bir hınç. Hınç karanlık bir duygu. Tatmin olmasının bir yolu yok. Bir tür kara delik, duyguların kara deliği. Burada mesele şeriatçı güçlerin gücü vesaire de değil. Siz bu ihtimali verdikten sonra, siz bu kışkırtmayı yaptıktan sonra maalesef ve maalesef o insan kalabalığını toplamakta hiç zorlanmazdınız. Bugün hiç zorlanmazsınız, onu da söyleyeyim. 3-5 tane siyasal İslamcı ve Turancı'nın bu işi yapabileceğini düşünmek herhalde büyük bir saftirlik olur yani. Bunlar cahil insanlar. Sadece bir şeyi yok etmek söz konusu olduğunda becerikliler. Bunu yapabilmek için organize, bu işi bilen, bu işten anlayan insanların olması lazım.
Eminim o yapının içinde devletin görevlendirdiği insanlar vardı. Bu kitle kullanılan bir kitledir. Spontan değildir olay. Organize bir kötülüktür. Bu gibi kalkışma eylemleri yapısı olan eylemlerdir. Yani insanlar birbirlerine kin duydukları için, bir anda cuşa geldikleri için olmazlar. Girişimcileri vardır. Arkasında mutlaka organizasyonları vardır. Ve neredeyse olmazsa olmaz bir şartı vardır. Devlet güçlerinin ya kayıtsızlığı ya açık desteği halinde gerçekleşmiştir bunlar. Paşa Camii'ndeki kalabalık 20-30 kişi etmez. Orada bildiri okudular. İşte katil Amerika'dan başladık. İsrail'den çıktık, Aziz Nesin'e çattık. Amerikan bayrağı yaktık. Böyle enteresan, değişik, her radikal gruba hitap eden söylemler. Yürüyen insanlar kanımız aksa da zafer İslam'ın diye bağırıyor. Bu slogan ülkücülerin sloganı. Sizin bu sloganla ne alakanız var? Her kesime hitap eden sloganlar atıyor bu grup. Ben orada kendiliğinden bir kitle psikolojisini değil, oradaki kitlenin duygusal olarak hareketlendirebileceğini bilen uzman kişilerin ortaya çıkardığı planlı bir eylem olduğunu hep düşündüm. Kalabalık otel yanıyor olmasına rağmen ayrılmadı oradan, gitmedi. Otel yandı, hadi kaçalım diyen olmadı. Bir Ali Baba mahallesine uğrayayım dedim. Lambalarını söndürmüşler, böyle pusuda bekliyorlar. Herkes can korkusuyla. Ertesi gün 3'ünde dediler işte uçakla tahliyeniz gerçekleştirilecek diye. Ali Baba'dan bizi aldılar ve bu kez emniyete gittik. Saatler geçmek bilmiyor. Şimdi siz düşünebiliyor musunuz? Emniyet müdürlüğünün önünde, otobüsün içindesiniz. Bekliyorsunuz. Birileri mi gelecek? Bizi taşıyacak mı? Kurşuna mı dizecek? Ne yapacak? Hiçbir şey bilmiyoruz. Bekledik. O zaman bize sürekli haber geliyor. İşte Yozgat yolu üzerinden Ankara'ya gidersek orada çevirecekler. Kayseri yolu üzerinden gidersek orada çevirecekler. Cenazeleri Ankara'ya, İstanbul'a göndermek için işte çaba sarf ediyoruz. Rahmetli Muhlis Akarsuy'un Boş Kuru Hasıra Sarsınlar Beni diye bir eseri vardı. Aklıma o geldi. Sivas'ta tabut bulamıyoruz, kefen bulamıyoruz. Bir marangoz sanayi açtırdık. Derhal dedik 33 tane tabut yapacaksınız. Tabutlar hazırlandı, kefen bulamıyoruz. Battaniyelere sardık cenazeleri. Yengem ısrarla Uğur'un yaşıyor olduğunu ve Sivas'a gitmek istediğini söyledi. Gece 3'te yola çıktık. 8 civarında sanıyorum Sivas'a vardık. Sivas'ı ablukaya almışlardı ve çok ağır silahlarla donatılmış askerler filan, komandolar. Girişte çevirdiler bizi. Bir yüzbaşı geldi. Bu önlemler dedi. Doğan Güreş Paşa gelecek, Genelkurmay Başkanı. Onun için. Babamın hayatı hiçbir zaman kolay olmamış. Sanki 36 yaşında değil de daha yaşlı bir insanın ruhu var gözlerinde. Annem hep şey derdi, yani ilk tanıdığım, aşık olup sevdiğim Uğur çok esprili, çok güleç bir çocuktu der. Babam çok komik bir insandı ama o gözlerinin içinde her zaman o bir hüzün vardı. Hem gençken yaşadıkları, annesinin babasını çok erken yaşta kaybetmiş ve tek başına çekmiş gitmiş. Daha 13-12 falan yaşında. İstanbul'a gidiyor. Mesela İstanbul'dan nefret ediyordu. İnşaatlarda çalışıyor. Sokak çocuklarıyla birlikte yaşamış falan. Sonra Ankara'ya gelmiş. Devamında Cezayir, arkadaşlarının ölümleri falan bir hüzün vardı zaten onun içinde. Ankara'nın o gecekondu bölgelerinde çok ciddi devrimci mücadeleler yaptılar. 79'da cezaevine girdi. 1980'de girdi. 80 sonrası cezaevine girdi. Mamak'taki insanlık dışı işkencelerin içerisinden sıyrıldı. 80 döneminden çok hırpalanarak çıkmış insanlardı. İlk bir şeyleri değiştirebileceklerine çok inanmışlar. Öyle bir masumiyeti var. O çocuksu masumiyet, o gücün altında ezilmiş. Yıllar boyunca mesela uykularından babam hep kabus görerek uyanmış. Çok ahlaklıydı. Ahlakı, saygıyı, iyi niyeti, canlara saygıyı, her şeyi iki insandan öğrendim. Sinemaya çok yoğun ilgisi vardı. Tiyatro serüveni de oldu. Bir oyun yönetti.
Yayıncılık hem işiydi hem de o entelektüel dünya içerisinde olmak ona büyük haz veriyordu. Metin Altok, Behçet Aysan, Uğur Kaynar hem edebiyat anlamında bir dostluk vardı aralarında hem de siyasal sürece dair çok öncesinden birbirlerini tanıyorlardı. Ölmek başka bir şey, öldürülmek başka bir şey. Benim annem, babam doğal bir biçimde öldü. Ama benim kardeşim öldürüldü. Bir otele kıstırıldı ve öldürülme şekli de kalleşçe. Birilerini öldürdüğünüz zaman etrafındaki insanlar da ölüyor. Korkunç bir travmadır ve hala bu yaşanıyor. Öldüğünde cebinde 50 lira Bafra sigarası. Uğur Kaynar gibi insanlar bu ülkeye hayatını verdi. Eşyalarını getirdiler bir poşet içerisinde. Dedim ki çanta nerede? Bu adam ömrü boyunca bu çantayı yanında taşıdı. Yani vücudunun bir parçasıymış gibi çalışmalarıdır, notlarıdır, baskıya gidecek olan kitaptır. Yani o çanta onunla özdeşleşmiş bir şeyi vardı. Aradılar, taradılar, bulamadılar. Pir Sultan Abdal Derneği'nin Dikmen'deki genel merkezine geldik. İşte üst üste yığılmış eşyalar falan filan. Nasıl ki abimi 4-5 kişinin altından aldıysam böyle altlardan filan o çantayı buldum. İşte orada da en son otelin içerisinde olduğunu düşündüğüm peçete üzerine yazılmış şiirini de buldum. Peçetelere yazardı zaten, öyle bir huyu vardı. O otelden çıkılamayacağını da anlamış. Öldüğümde doğduğum yere gidiyorum. Yıllarca süren bir hasret ve bilinmezliği işte böylesine yeniyorum. Vardık, o valiliğin önüne geldik. Orada o şoförler var, belediyenin bilmem ambulansı şeyleri. Madımak Oteli nerede dedim. Lanet olsun şurada dedi. Onlar konuşuyorlar, ben dinliyorum. Biri dedi ki arkadaş dedi, Türkiye'de 66 mı vilayet dedi. Hiçbiri kabul etmemiş. Sen Aziz Nesin al Sivas'a gel dedi. Sen al da Sivas'a gel diyor. Numune Hastanesi'ne vardım ilk önce. Baktım. Yeğenimin ismi de orada. Polise dedim ki memur bey dedim ya. Böyle ben dedim bu dedim Ahmet Öztürk'ün annesi ben dedim kardeşim. Bize dedim bugün bir otel olur mu dedim. Ağlıyor durmuyor ablam. Dedi ki şu aşağıda bir yer var ama dedi yani siz dedi burada rahat edemezsiniz dedi. Ha. Yeğenime dedim ki sür köye çıkalım. 85 kilometre. Aileleri tek tek çağırdılar. 1500 mark verdiler. Ablam dedi ki garip ben bu parayı ne yapacağım? Nereye bağışlayalım? Bizim bir dernek alma durumundaydık köy olaraktan. Ablama dedim ki ben gel dedim bu parayı biz dedim şu derneğe alalım. Ahmet'in anısına dedim. Ahmet'in ismini yazdıralım dedim. Ahmet çalışkan bir çocuktu. Hep bana özenirdi. Dayı ben de senin gibi ticaret yapacağım. Bir şeylerin sahip olmak. Amacı buydu. Yani babasının halini gördüğü için babamı ben nasıl kurtarabilirim? Babasına çok bağlıydı. O da ona. Ablam bir ara ev işlerine falan gitti, çalıştı. Eniştem çok gariban gitti. Çok uğraşırdı. Çok çalışırdı. Cumartesi pazar giderdi, pazarlarda poşet satardı. Yemediler. Düzgün bir sosyal faaliyetleri olmadı eniştemin ablamın. Hep iki çocuklar için uğraştılar. Yani Ahmet'in öyle bir çocuk 18 yaşındaydı. Hayatı tanımadan yani anlatacak yani bir şey yok ki çocuğun. Çocuktu. Bunlar çocuktu çocuk.
Sabahleyin 10 sularında rahmetli Erdal İnönü bir de Doğan Güreş Genelkurmay Başkanı Sivas'a geldiler. Vali Bey ben dedi defalarca dedi zor kullanan dememe rağmen benim talimatlarım yerine getirilmedi dedi. Emniyet Müdürü Doğukan Öner, efendim dedi Vali Bey bize talimat veriyor ama Ankara'dan da bize farklı talimatlar geliyor. Vatandaşlarla güvenlik güçlerini karşı karşıya getirmeyin. Sakın o vatandaşlara bir zarar verilmesin diye talimatlar geliyor. Kimden geliyor? Efendim İçişleri Bakanımızdan ve Başbakan'dan geliyor. Zaten dedi gösteri yapanların birinci hedefinde Aziz Nesin var, ikinci hedefinde de Vali Bey var dedi. Kültür merkezindeki çatışmalarda ben polisin yanındayım zaten. Aşırı dinci gruplar merkezin içine kadar girdiler. Polisler arka cephede evlerin içine saklanıyorlar. Diyoruz içeride arkadaşlarımız ölüyor diyoruz. Diyorlar biz valilikten izin gelmediği sürece bir tek kurşun dahi atamayız diyorlar. Yani zaten polisler onlara o güvenceyi vermese onlar o kadar ileri gelemezler. Üzerimize öyle bir geliyorlar ki taşlarla sopalarla hatta elinde kesici aletlerle geliyorlar. Polisler de geri çekiliyor. Bilerek geri çekiliyor. Hatta bizi kültür merkezine çıkmasaydık kültür merkezine hepimizi yakacaklardı. Ölüm vakası toplum tarafından işi yapılmamıştır. Onu anlatmak istiyorum. Yani bu hareket halk tarafından yapılmamıştır. Zaten öyle olsaydı çok büyük olay olurdu. Daha öyle olmamış. Yani güvenlik kuvvetleriyle halk birbirine girseydi veya halk kendi arasında bir arbedeye girmiş olsaydı olay fevkalade müthiş, korkunç olurdu. Devletin başbakanı çıkıyor şunu söylüyor. Dışarıdaki halka bir şey olmamıştır. Bu ne demektir? İçerideki halk değil midir? İş işten geçtikten sonra komando geldi. Onlar da gelip mahallelere baskın işte Ali Baba'ya operasyonlar falan düzenlemişler polisle birlikte. Yani şöyle bir şey vardı. Aleviler suçlu. Ali Baba'da bir eylem oldu. Orada da Alevi vatandaşlar yürümek istediler tepki göstermek için. Asker ona da izin vermedi. Polis şey diyordu. Ya adamlarını al götür ya da biz götüreceğiz. Bunu söylüyor polis. Başka türlü muhatap değilsin. Binbaşı bak bu emri vereceğim. Olaylarda görmediğim Tugay komutanını Ali Baba'da gördüm mesela. Geldi jipiyle izin vermeyeceğini söyledi. Sonra dağıtın diye emir verdi. Ben valiye de gittim. Allah'a ısmarladık demek için. O da gerçi belli gidiyor. Tugay komutanına da gittim. Bu dedi benim terfimi önlemek için yapılan bir hadisedir. Üzerimde oynanan bir oyunun parçasıdır dedi. Gazetelerde acemi askerin Tugay komutanınca mermisiz, silahsız kalabalığın içine çıkarıldığı yazılmış. Sabah tekrar Tugay'a gittik. Daha ambalajından yeni çıkmış silahlar verdiler. Bolca mermi verdiler. Atış talimi yaptırdılar. Artık gerçek silahlarla yaklaşık 15 gün falan o Mimar Sinan mahallesinde devriye gezdik. Bir kamyonetle ben de Madımak Oteli'ne gittim. Otelin odalarına girdik. Oteldeki eşyaları bir kamyonete yükleyip getirdik. Biz o eşyaları da etrafa koymuştuk. Bir uçak gelecek diye düşünüyorduk. Pistin kenarında bir yerde bekliyordu. Helikopter kalkınca bütün o eşyalar pistin üzerine dağıldı. Bizi bir helikoptere yüklediler. Biz cenazelerin orada olduğunu bilmiyoruz. Cenazelerle bizi Ankara'ya götürdüler. Otelin önündeki arabalardan bir tanesi Arif Sağ'ındı. Birisi benimdi, birisi de Muhlis Akarsu'nundu. Arabadaki eşyalarımı da almak istedim. Hiçbir şey kalmamıştı arabanın içinden. Yani yağmalamışlardı arabayı. Sazımdan de kırdılar mı diye merak ediyordum. Ondan parçası bile yoktu. O arada bana bir gün önce dün ötüyordunuzdan bugün de ötseniz diyen adamın orada olduğunu gördüm. Sokağa çıkma yasağı vardı. Özel izinle çıkılıyordu. Bu da gazeteciyim diye herhalde bizim Anadolu Gazetesi muhabiri olarak o gün gelmişti orada. Yani adam çok memnundu yani böyle bir sonuçtan. Hastanede bir ekip toplandı işte hemşireler, doktorlar. Ben de onlara katıldım. Katılınca biraz daha hani yalnız olmadığımı hissettim onlarla birlikte.
Gönüllü ekipler oluşturduk ve oradaki insanlar taburcu olana kadar ekstra çalıştık. Yönetimden bağımsız. Gerçekten birkaç iyi niyetli hemşire, hasta bakıcı, yani onların sayesinde biz hayattayız şu anda. Hastanede kalanlar, geride kalanlar. Hastane yönetimi özellikle böyle bir canla başla bir çalışma sergilememiş olabilir ama rutinini yaptı, gerekeni yaptı yani. Mesela gönüllü çalışmalarımıza bir direnç göstermediler. Özellikle engelleyici bir tutum sergilemediler. Hastaların başında gönüllü kalalım, bir an olsun yalnız bırakmayalım fikri olmuştu. Kliniğimde çalışıp mesaimin bitiminde gidip Metin Altok'un odasında ona hemşirelik hizmeti veriyordum. Gönüllü olarak bakanlar benim gibi insanlardı ama diğerlerinde de bizi üzen bir tavır görmedim. Uzun bir dönem zor bir coğrafyada kendi de zorlanarak ve çok zorluklara maruz kalan insanlara öğretmenlik yapmış. En zor zamanlarda böyle sanki ilahi bir sürpriz gibi bana bir yerden bir öğrenci gelir. Bir mesaj gelir sosyal medyadan, bir öğrencisinin bir sözü gelir, birisi telefon eder, onunla ilgili bir şey gönderir. Sanki babam kendi hani git Zeynep'i ara diye tembihlermişçesine. Çok olur böyle sürprizler. Yani en ihtiyacım olduğu zamanlarda bir yerlerden babam bazen bir kuş olur gelir, bazen bir öğrenci olur gelir, bazen bir şey olur gelir, bazen bir dize olur düşer önüme. Hiç bırakmaz yani hayatın içinde benim. Kedisiz hiç olmadık. Metin Altıok'u kedisiz düşünmek mümkün değil. Bitkiler yetiştirir, her birine kendi bakar, tohumlardan filizlendirir. Çok güzel yemek yapardı. El becerili yemekler yapardı. Yemeklere kimlikler katardı. İşte ben çocukken suratlar yapardı omletlere, köftelere. Değişik şeyler denerdi. Enginar dolması yapardı. Ege yemekleri bu. En zor, en zahmetli. Şiirinde Yüreğin Bir Terminal Büfesi diye bir dizesi geçer. Abi dedim bir şey sorabilir miyim? Neden terminal büfesi? Terminal büfeleri hep açıktır. Hiç kapanmaz dedi bana. O yaranın üzerindeki kabuğu sürekli kanatıyorsunuz. Yani Sivas katliamı ile ilgili kabuğu Roboski'de de kopartıyorsunuz. Suruç'ta da kopartıyorsunuz. 10 Ekim'de de kopartıyorsunuz. Tahir Elçi ile de kopartıyorsunuz. Elbette Hrant Dink öldürüldüğünde Metin Altıok'un kızı olmayan bir insanın da canı çok yanar. Ama siz bir şey deneyimlediğiniz zaman sizin içinizde başka bir nüve varken o sizin için yeniden babanızın öldürülmesi gibi. Bilinci kapalıydı. Yanığı olmayan bölgeler simsiyahtı. Bir an önce o isi kurumu silmeye çalışıyordum. O siyahlıklar giderse sanki iyi olacak, iyi görünecek gibi geliyordu. Epey böyle bir bebeğe davranır gibi yani çok uğraştım ama çıkmadı. Her gün beni ziyarete geliyorlardı. Ali Baba'da oturanlar, Kolej Mahallesi'nde oturanlar, bana kıyafetler getirdi Sivas'ın halkı. Orada çalışan hemşireler, hasta bakıcılar beni giydirdiler, beni yıkadılar. Resmi çimenin eşi miydi işte yemek yememiş. Yemek dağıtma sırasında. Ben gittim dedim yiyebilirsin, seni burada kimse zehirlemez. Bak bu arkadaşların elinden her şeyi yiyebilirsiniz. Ben Aleviyim dedim, korkma dedim. Tabii onların da acısı çok büyüktü. Yanmışlardı, üstelik de acıyordu. Eve geldim böyle balkona çıktım. Aşağıda güller açmış. O kadar öfkelendim ki o güllere. Gittik oraya, orada abim de haklı olarak ilk defa bir isyan geçirdi abim. Böyle bir cam çerçevelere falan girdik. Çünkü gittiğimizde öyle duruyordu hepsi cesetler. Yıkanmamıştı, temizlenmemişti. Öyle duruyorlardı. 5. gün herhalde. Yani onlar öyle duruyordu orada. 5 tane ceset. Sarı fihristler vardı, telefon rehberleri vardı. Onların içinde hiç bilmeden hayatımda ilk defa cenaze arabası bölümünü açtım. Geldiler şimdi, bunlar sıralandı. Derneğin önünde araba, 7 tane cenaze arabası. Buradan cenaze arabası giderken yanına da bir yakının oturması gerekiyormuş, teslim alacak. Hepsinin şoförü böyle sakallı, saçı başı dağınık bir şey. Çıktılar yola.
Bütün kaygım giderken bunlara bir şey mi yapacaklar? Serpil'in dayısı ufak tefek, gözleri yaşlı, sesi kısılmış, öyle bir vaziyette gidiyor. Hüsnü'nün kardeşi vardı işte, boylu postlu bir adam, ne yapacak? Ne yapacak? Zaten kırık kanatla. Bir tane birisi aradı. Siz kimsiniz dedim, biraz ters bir cevapla. Serpil Cani'nin annesiyle görüşeceğim dedi. Ben ablasıyım dedim. Sizin dedi bir şeyden haberiniz yok sanırım dedi. Serpil Cani'yi ben buldum. Çantasından işte ev telefonunu aldım. Vücudu hala sıcak. Yani bu kimdi? Onunla hiçbir zaman görüşemedim. Serpil'i, Menekşe'yi ve Belkıs'ı kız kardeşimle ben yıkadık. Elleri kalmış, açamadık. Bir buhar kırmızılığı bile yoktu Serpil'de. Belkıs'ta da topukları kırmızıydı. Nasıl girdim? Kız kardeşim ağlıyor, annem ağlıyor. Hiç ben ne ağladım ne bir şey. Buz gibiydim. Birkaç kereler hep rüyalarıma girdi. Yıllar sonra geldi. Nerede olduğunu söylemiyor, ne yaptığını söylemiyor. Bir yerde kalmış, yaşamış ve bizi tanımıyor, sonradan bizi tanıyor. Bu niye böyle derin bunu hissettim? Ya bu şey işte kabul edememişliğin verdiği sıkıntı. Benim adıma şey söylenir hep. Hani kendini umursamayan, hayatı fazla umursamayan. İşte kız kardeşi gittikten sonra mı böyle oldu? Yani nasıl olmamız bekleniyor ki? Annemin şu sözü de çok acı. Tam dedi çocuklarımı büyüttüm. Ekmeğimi tatlayacakken dedi, bana dedi artık acı ekmek var dedi. Ve kalp hastasıydı. Yani hep kendini ihmal etti. Babamı bile öteledi kendinden. Hep ölmek istedi. 6 sene sonra babam hiçbir şey anlatmadı. Babam hep içine ağladı. Bir akrabası gelmişti bize. Kuzumu Sivas'ta bıraktım diye dizlerinde ağlamıştı. Sadece o zaman öyle kocaman ağladı. Annem de hiç bağıra bağıra ağlayamadı. Ama babamın o akrabasının dizinde ağlaması çok kötüydü. İş yeri izin vermemiş. O zaman ben işten ayrılıyorum, gideceğim. Yani bunu görevlendim, ben gidiyorum demiş. Soğuk duruşluydu ama konuştuğunda çok güzel gülen bir insandı. Çilleri çok güzeldi. Zor arkadaşlık edinirdi. Edinince de kopmayan bir arkadaşlık. Derneğe gitmesinin en büyük sebebi kendisi uzaktan soğuk durduğu için sosyalleşmek, arkadaşın olması. Kesi kağıdı yapıyorduk biz. İşte yaşam içinde. 20 kiloluk torbayı alıp o yokuşu çıkartıp 4 tekerlekli arabaya koyardı. Ben götüremiyordum. 8 saat kurtarılmayı bekleyerek ölmek. Birileri beni de getirdiler oraya. Herkesin elinde resimler. Ana baba günü tıklım tıklım. Ben böyle bir baktım. Rüya gibi hatırlıyorum yani. Tamam göstereceğiz çocukları, göstereceğiz. Resimleri görünce benim jetonum düştü. Bittim ben orada. Görümcemin kocası dedi ki üstlerine çelenk konmuş. Şu oğlun yavrum, şu da kızın dedi bana. Çok zordu. Koray o işte 10 yaşındaydı orada. 10-11 ancak vardı. Derneğe, bizim evden derneğe dikmene bisikletle gidiyordu. Oğlum trafiktir, şudur budur hayran ediyordu. Varır varmaz da beni arıyordu. Tomul kadın, ben geldim merak etme. Tamam kızım. Tomul kadın, benim adım Tomul kadındı. Gelip gidiyordu. O da çok heyecanlıydı. Hep işlerinde olmak istiyordu. Abilerinin, ablalarının o şeyini görünce ilk kez ben Koray'a görev verdim oyunda. Sen de bu gelenlere su dağıt dedim. O da sevindi, mutlu oldu ve onu da öyle götürdük. Hadi en küçük tiyatrocu diyorlar, bu çok mutlu oluyor, esprileri patlatıyor orayı, ağlayanı güldürüyor. Giyindik, kuşandık, kalktık, gittik derneğin önünden. Çok mutluyduk. Geldi, Yeşim'e bir şey söyle anne dedi. Ne oldu oğlum dedim. İlla beni al, benimle evlen, Koray diyor dedi. Ne olmuş dedim, alsan ne olur? Anne dedi, benim ablam, ben onu ne yapayım dedim. Sait abime nişanlayacağız dedi. Yani Sait'le görüşüyorlar, konuşuyorlardı. Onları söz yapacaktık. Nişan yapacaktık. Muammer'e, İnci'yle. Koray'la Menekşe'nin 27, Yeşim'in 30'u doğum günü yapacaktık dernekte. Çoğu da yapacak şeylerimiz, hayallerimiz. Menekşe içe kapanık birisidir. Fazla konuşmaz. Ancak sen konuşursan
O da utanarak, çekinerek konuşurdu. Harman sahnesi var bizim tiyatro oyununda. Ne zaman tamam sahneye girsem Menekşe'yle böyle karşı karşıya kalırdım böyle. Biri harmanlar buncacık mı kaldı falan dedim var. Menekşe pıh diye gülerdi. Ya gülme Menekşe derdim. Menekşe 92'de Banaz'a gittiği için havuz varmış bilmiyordum. Oraya girelik diyerekten havlu, baş havlusu, lif sanki bir tatile denize girecek. Öyle bir hazırlık yapmış, valiz götürmüştü. Hani at kaçar da üstünden biri düşer, her şey parça bölük olur, at bomboş gelir ya. Menekşe'nin valizi öyle geldi. Kolları kopmuş, getirmişler, kardolabının üstüne koymuşlar. Ben 5-6 yıl onu indirip içini döküp de valizi yıkayıp günletemedim, dokunamadım. Kültür merkezinde kalan standta görevli olan arkadaşlara dürüm yaptırdık. Onu bir an önce yetiştirelim telaşesindeyiz. Taksi yaptım ben, dedim bir an önce gidelim. Koray da ablasını yalnız bırakmak istemedi Menekşe'yi. Çok seviyordu yani Asuman ablası, Muammer abisini, bütün o semahçıları, tiyatro, onlardan ben de ayırmak istemiyorum dedi. Ben çok ısrar ettim. Koray bak küçüksün, ta oraya kadar yürüyemezsin, bizimle gel bak. Yok abi dedi, ben dedi ablamı bırakamam, ablamlarla geleceğim dedi. Peki dedik. Ondan sonra 2 Temmuz'dan sonra pek çok aile çocuklarına orada kaybettiğimiz insanların isimlerini koydu. Yani orada kimse kimseyi kül yapamadı. Menekşe Kaya'yı nasıl orada kaybettiysek Menekşe Kaya yeniden geldi. Bilmiyorum, manevi ağırlığı çok yüksek bir şey ama iyi ki de bu ismi taşıyorum. Kendimi o anlamda, yani onun ismini taşıdığım için gururlu hissediyorum. Ablamla abimi tanıyormuşum gibi oldum artık. İnsanın görmediği birini özlemesi de ne kadar mantıklı bilmiyorum. Artık adı özlem mi bilmiyorum ama böyle tuhaf duygular hissediyorum. Çekip gider, bir gözleri sürmeli. Çekip gider, bir gözleri sürmeli. Polis 2-3 kez bastı evimizi. Arama yapıldı. Annem içeride odada yatıyor, kalkamıyordu. Babamı da tanıyorlardı, orada bizim kahvemiz vardı. Ozan'dı, herkes tanıyor bizi. İşte burada siyasi birileri gelmiş gitmiş falan filan cenazenize. Onların işte ihbarını aldık dediler. Telsizli bir genç bir çocuk öyle her tarafa atlıyor. Zaten kız ölmüş gitmiş. Annem de dedi ki bizim kızımız orada bir adam öldürmedi. Kızımızı öldürdüler. Siz bizim evi arıyorsunuz. O telsizi çocukta o can nasıl bir dünya görüşü varsa bilmiyorum ama nasıl büyük bir saygısızca o ışığı açtı. Zıplıyor evin oradan oraya bir şey bulacakmış gibi yani. Yıldızsız gecede ay mühürlendi. Bulutlar üstüme ömrünü serdi. Kapandı gölgen. Bunların kızını öldürdüler. Hemen ilk söyledikleri bu. Sivas'ta öldürdüler. Duyuyoruz daha yürümeden annem arkasında. Oy gülüm gülüm. Ben de girdim ortamda hemen kardeşi öldürülen kadın Sivas'ta. Yaktı diyor. Mesela yakmak ne kadar ağır bir kelime. Tüylerin diken diken oluyor. Ateş. Orayı düşünemiyorsunuz. Çok ağır. Elleri geliyor hemen gözümün önüne. Gözleri falan bir anda geliyor. Birden irkiliyorum. Hayır diyorum yani. Bu rüyalarda da aynı şekilde oluşmuş. Hep bakıyor kaçıyor. Hep bakıyor kaçıyor. Annem uyuyordu. Tam Sivas'a geldik durduk. O şehir üstünüze çöküyor sanki birden. Kafamı kaldırıp şöyle etrafa baktım. Acaba bu Madımak Oteli nerede hani? Orada ilk defa ha kardeşim burada öldürüldü dedim. Hep gitti diyordum normalde. Ya onun her şeyi özeldi. Giyindiği hırka, ayakkabısı. Mutlaka bir şey değişikti. Çorabının teki değişikti. Kendinde o şeyi görürdü. O bir liderlik şeyi vardı, havası vardı. Ama çok insancıldı. Çok özel bir şey yaşayamadılar ki. Çok gençlerdi. Sırdaşı işte Handan'dı. Handan da gitti, beraber gittiler. Hayallerindeki bir dünyayla bu dünyadan alındılar yani. Gülsün felsefeye ve edebiyata çok düşkündü. Resim, çok güzel resim yapıyordu. Çok iyi yetiştirdi kendini. Çok güzel yetişti gerçekten. Donanımlıydı, çok iyi okuyan biriydi. Öğretmenleri de ona çok hayrandı. Sıra arkadaşlarının en nazlısı oydu. Komşularımızın en çok sevdiği de oydu. Asiydi, çok asiydi. Hem çok güzeldi.
Yani bir rüya gibi geldi geçti. O bir ışıktı. Bazen yıldızı seyrederken de görebiliyorum onu ben. Çünkü orada olmak zorunda. Acımız var bizim. Hal orada bize laf atıyorlardı. İyi olmuş. İyi ki yapmışlar falan sizi diye. Biz dedik ki sizin gibi olamayız ki. Çünkü alışmış maalesef genlerine işlemiş. Demet Evler'de hastaneye gelmeden bir kavşak var orada. Bir araba resmen üstümüze sürdü. Bu kadar insanın üstüne arabayı sürme cesaretini gösteren bir insanın sırtını dayayabileceği nasıl bir dayanağı vardır diye düşündüm onu çok. Ve yine hastanenin orada bize hakaret etti bir adam. Tek başına bir adam elinde bastonuyla bize hakaret edebildi. O cesaret yüzyılların onlara verdiği haktan gelen cesaret. 6 Temmuz günü arkamızda yürüyen on binlerce insan. Onlar bence bu acıyı paylaşmamızı sağladı. Yani o insanlar olmasa biz gerçekten ayakta kalamazdık. O büyük acının üzerine çok umut vaat eden bir eylem gibiydi cenaze töreni. Bu acı başka türlü atlatılamazdı. İstanbul Divriği Kültür Derneği yönetiminde çalışıyordu. Çıkaracakları dergiye fotoğraf çekmek üzere Sivas'a gitmişti. İstanbul Divriği Kültür Mehmet'i her yıl hala anıyor. Onun adına özel fotoğraf günleri düzenleniyor. Mehmet Atay fotoğraf günleri var her yıl. Bir oğlum var, adı Mehmet. Mehmet şimdi 25 yaşında. İlk erkek olacağını duyduğumda zaten eşim hep onu der. Yani gözlerinin içi parladı der. Uzun yıllardır birlikte yaşadığı bir arkadaşı vardı. Almandı. İşte evlenip Almanya'ya gideceklerdi. Onun üzerine Almanca kursuna gidiyordu o yıl. Çok hareketliydi, çok yaramazdı. Küçüklüğü öyleydi zaten. Bir sürü kaza yaşadı. Hayata çok esprili bakardı. Sevdiği şeyleri tutkuyla severdi Mehmet. Grup yorum hastasıydı. Korkunç, fanatik bir Beşiktaş taraftarıydı. Bütün aile şu anda Beşiktaşlı. Kendiyle çok güzel dalga geçerdi. İş yapılıyor, insanlar gülüyor. Hayat devam ediyor. Kabul edemiyorsunuz bunu. Ateşten çok korkardı biliyor musunuz? İşittim feryadını, kırıldı benim, gelmek mümkün değil, bağışla beni, bağışla beni. Didendim çerpendim kapalı yolum, gelmek mümkün değil, bağışla beni. Didendim çerpendim. Çok iyi bir insandı. İnsanlara değer veren bir insandı. Maddiyete değer vermeyen bir insandı. Yemeği severdi, yedirmeyi severdi, sohbeti severdi. Bir kenarda oturayım, başkası getirsin ben yiyeyim beklemezdi öyle. Paylaşmayı çok severdi. Sözüne eri bir insandı. Çocukla çocuk, yaşlı ile yaşlı. Hüznü bir o kadar derin, gözlerinin içine vuruyor. Ama neşesi de bir o kadar güçlü ki bir kahkahasıyla ölüyü diriltir. Yani o güldüğü zaman sizin gülmemenizin imkanı yok. İnsana dair güzel olan ne kadar değer varsa bir insanda bu kadar toplanabilir. Ben insanlara bir mesaj veriyorum. Onu dinlerlerse bana yeter. Benim de sana kalacak mirasım ne? İsmim dedi. Başka bir şeyim yok. Babam dedeliği durdurdu bizim. Ben dedelik yapmadı. Kesti. Babamın dede olarak kimse bilmez mesela. Ama Derviş Cemal ocağından gelen Hasan dedenin oğludur. Hasan Çimen, Hasan dede bilinir Derviş Cemal ocağında. 19 yaşındasınız. Bir sürü insan sadece üzerlerinde birer çarşaf. Açıp gösterdiklerinde açmayın artık gençlerin yüzünü, yaşlı, kır saçlı bir adam diye birinin bağırdığını duyuyorum.
Ayıktıktan sonra orada Nesim başı hastanede yatıyor. Nesim biraz daha yaralar var. Biz seni oraya götüreceğiz bana diyorlar. Ben de tabii doktorlar, psikologlar söylediği için inanıyorum. Nesim'i toprağa vereli 50-60 gün geçmiş. Çok uzun zaman sonra annemi Nesim babamın mezarına götürdük. İlk gördüğünde o da benim gibi çok büyük şok oldu. Başucunda kocaman bir ceviz ağacı. 68 kuşağının çok iyi değerini ve kıymetini bildiği bir isim daha sonra ne yazık ki kendi zümresi, kendi kitlesi için bunların çok değeri bilinemedi. 13-14 yıldır aşağı yukarı. Şimdi o değeri bilinmeyen, irdelenmeyen, hep ötelenen bir Nesim'i şimdi onurla ve bahtiyarlıkla söyleyebilirim ki bir Nesim akordu var şimdi çocukların elinde. İnsanlar sonunda bunu yakaladılar. Ha, bir Nesim cürosu varmış. Öyle bir insanı alıyorsunuz ki dünyadan, öyle bir insanı öldürüyorsunuz ki birçok insana örnek olabilecek, birçok genci eğitebilecek, birçok insanı yanlıştan döndürebilecek, öyle güzel bir kültürü anlatacak, gelecek nesillere aktaracak bir insanı yok ediyorsunuz. Sana aşık olursun. Nasıl birini mi tanısan aşık olursun diyebileceğim birisi. İsterdim ben bu an oradan olmayı, silerdim gözünden akan damlayı, akan damlayı. Nedir Alevi, Sünni, nedir Yahudi, nedir bu gavur Müslüman, nedir Bedevi? Her doğuş masumdur, bura bir insan evi. Herkesi kardeş görüp gülmeliyim ben. Bitti. Bu. Değil bağışla beni. Vali değiştirildi. Yerine başka bir vali geldi. Hazır kıta gelmişti. Ya faiz sizsiniz. Biziz. Giden vali, ben, Aziz Nesin. Sorumlusu sizsiniz. Yani ölenler suçlu. Veya geriye kalan mağdurlar suçlu. Son dönemlerde ben Cumhuriyet Üniversitesi'nden ayrılmadan önce gelen asistanlarımız da muhafazakar taraflarıyla daha baskınlardı. Sivas'ı özellikle seçtiklerini söylüyorlardı. Madımak yangınından, katliamından sonra gelenler. Bir sürü göç oldu Sivas'tan. Sanırım 800 aile göç etti. Yani insanlar artık iş yerlerini bıraktı gittiler. Evlerini sattı gittiler. Ciddi bir boşluk oldu tabii ki Demokrat ve Alevi kesiminde. Artık Sivas'ta yaşamak istemediğimden emindim. Bu otele etkinlik yapmak için gelmiş insanların orada yakılmış olması bu milletin hiç umurunda değil. Kebap salonu ya. Çok uzunca bir süre orada lokantaydı. Et lokantası. Bir et döner, kebap pişiyordu. Yıllardır altında et yediler. Lokantada et yediler. İğrenç bir şey. Ama bu olacak bir şey değil. Kebap yaptıra, döner yaptıra, oturdu yemeğini yediler. O çocuklarımızı kanın üstüne et yediler. Daha ete doymadılar. Sonradan yapılan çok alçakça bir saldırı olarak görüyorum bunu. Başka bir saldırı. Çok uygunsuz ve nasıl diyeyim tahrik edici, rencide edici yaklaşımlar yaşadık. Bunları biz her anmada yaşadık. Yalnızca mahkemede değil. Çok korkunçtu. İnsanlar balkonlara çıkmışlar, sizi de yakacağız falan diye bağırıyorlardı. Yani hiçbir şekilde bir geri çekilme ya da bir şey yoktu. Dükkanlarının önünde, balkonlarda kurt işaretleri yaparak işte sizi de yakacağız bilmem ne, o korkunç kalabalığa hala bu şekilde bağırabilen insanlar vardı. Dehşet vericiydi. Ben Sivas'ta hiçbir pişmanlık göremiyorum. Biz yanlış yaptık. Kardeşlerimize ne derse, nasıl tanımlarsa, Alevi dostlarımıza büyük hata yaptık. Bu şehrin utanıyoruz. Bu bize için ders olsun. Daha bundan sonra böyle olaylar yaşanmasın diye o güruhun akrabaları, yakınları, vatandaşları olarak sizlere bu acıyı unutturmak için elimizden geleni yapmaya çalışacağız diyen 30 yılda bir kişi görmedim yani, bir kişi. Tabii bu olaylar olunca bizim Ankara'daki mahallede daha bir göz önünde oluyorsunuz. İşte falanca ailenin kızı Sivas'ta katliamda ölmüş diye. O zaman şimdi hatırlamıyorum. Bizim aileden birisi demişti ki posta kutusuna şey atmışlar. İyi oldu, sıra sizde, defolun gidin gibi de şeyler. Acınızı yaşamaya, unutmaya çalışıyorsunuz. Bir taraftan da posta kutunuza böyle şeyler atılıyor. İşte bunu yapanların kaç tane avukat olduğu size söyleniyor. Şu kadar avukatları varmış. Cezaevlerinde şöyle bakılıyormuş. Aslında o duygu da çok daha yaralayıcı bir şey. O ateş var ya hiç sönmüyor. İnanır mısınız? Öyle bir beni hem bedenen yakmış hem ruhen yakmış. Travmayı üretenlerden biri medyaydı. Halen de öyle. Medya daima bu örgütün içinde. Ne devletin legal kanadının ve normlarının yanında, yani hukuk içerisinde bakıyor,
ne mağdurun perspektifine yerleşiyor, daima bu çetelerle işbirliği içerisinde. Medya sürekli olarak ölenleri suçlu kıldığı bir dil kullandığında, ötekileştirici dil travmayı daha da katmerleştiriyor. Hak ettiler onlar aslında. Tahrik var. Basiretsiz vali. Onun yüzünden oldu. Hiç de eylemcilerin suçu yok yani. Duvar örüldü yani 90'larda bir duvar örüldü. En büyük taşında koydu yani madımak. İşte her yerde olduğu gibi herkesin başucunda bütün arkadaşlarıyla beraber otelde kaybettiğimiz canlarımızın isimleri yazılı. Ben yaptırdım, bitti, kurbanını kestim, çıktım, geldim İstanbul'a. Bana belediye başkanından bir telefon. Acil gelmelisin, MHP'liler burada dedi. Edibe'nin mezar taşını yıkmak istiyorlar, kıracaklar dedi. Ben dedim hani resmi olarak her yerden izin alarak yaptım. Çünkü o isimler Türkiye'nin her yerindeki mezarların başında var zaten. Ya dediler gelip taşı kaldıracak, değiştirecek ya da biz kıracağız. 2 gün sonra atladım, tekrar köye gittim. Dedemin halamın üzerine okuduğu bir türkü vardı işte. Davut Sulari'nin kalbi kanıyor, Edibe dedikçe içim yanıyor. Eller tatlı uykudan uyanıyor, ben hep ağlıyorum da sen neredesin diye. O dörtlüyü yazdırdım, bekliyoruz. Yeğenim orada, Gökhan dedi ki abla dedi bu taşı buraya koyacağız ama bu isimlerin üzerine çıkıp çiğneyecek bunlar dedi. Gitti bizim para buldu taşı temizlesin. Bütün o isimleri taşın üzerinden sildik ve o taş hala o mezarlıkta bir köşede atıl durur. Edibe Sulari normalde Çayırlı'da hemşirelik okuluna giden bir kişiydi. 17 yaşında bırakıp babasıyla turnelere çıkıyor. Sabahların alır giderdim okula, akşam gider kapıyı bekler okuldan alır gelirdim. Hemşirelik okuluna illa abi beni yazdır. Gittim Erzurum'da yazdırdım, kazandım. Bir gün yazı bana geldi. Sayın İbrahim Ağababa, kız kardeşiniz Edibe Ağababa Sulari okulumuzu terk ederek babasıyla beraber gitmişlerdir. Bilgilerinize arz olunur. Babası onun ilahıydı. Babasıyla yıllarca Anadolu'yu, Avrupa'yı gezdi. Dedem ona katibem der. Bütün türkülerinde de işte dediğim yazıyı, söylediğim deyişi katibem yazmıştır gibi birçok deyişinde de geçer. Bak oğlum sana bir tarihi sözüm. Elullah sözünden bıkma İbrahim. Benim ecdadıma bağlıdır izim. Kurduğum çığırdan çıkma İbrahim. Canlı hayattayken ölü gördüler. Saman çöplerinden duvar ördüler. Baba ocağından uzak sürdüler. Köşkün içindedir, yıkma İbrahim. Ahır şerdir, zulüm suyu akacak. İnsanların nefesleri kokacak. Basma davarcığa, boku çıkacak. Avuçların ile sıkma İbrahim. Davut Sulari ise senin öz atan. Eller saklayamaz olsa bir hatan. Güzellik de karşımızdan mum tutan, kipriğin kaldırıp bakma İbrahim. Sonra evlenip İsviçre'ye yerleşiyor. Uzun bir süre sahnelere ara veriyor. Restoranda garsonluk yapardı. Hem çocuklarına bakardı hem işte konser gelirse konserlere katılırdı Edibe Sulari. Ekseriyetle babamdan okurdu. Babamdan okurdu. O 2 yıllık süreç içerisinde Edibe halayı çok daha iyi tanıdım ve onun ne kadar emekçi, yoluna ne kadar bağlı ve ne kadar itikatlı ve bir o kadar da hayat dolu cıvıl cıvıl bir kadın olduğunu öğrendim. Yani çok renkli bir kadındı. Bir anda ağlarken kahkahalar atan ya da bir anda türkülere kendini kaptırıp başka bir dünyaya giden, kalbi böyle uçuş uçuş olan bir insandı. 85 yılında Türkiye'ye geldi. Ben artık albüm yapmalıyım, kaset yapmalıyım dedi yeniden. Kaç yılım var bilmiyorum ama o yılları ben dedi sahnede geçirmek istiyorum dedi. Çocuklarını da büyütmüştü. Halam tabii geldiğinde ben cenazesini gördüm onun. İşte yırtmış burasını, şu tırnakları burasına geçmişti böyle şöyle kalmıştı tırnakları. Bizim akrabamız Edibe Sulari gelmişti yurt dışından. Onu davet etmişler. İşte onlarla beraber kız kardeşim konuşmuşlar. Beraber gitmeye karar vermişler. Bir kız kardeşimle ben biraz daha böyle girişkendik yani iş konusunda falan. Enerji Bakanlığı'na girdiği zaman çok büyük katkısı olurdu. Bisiklet kurslarına giderdi, el işleri kurslarına falan giderdi.
Çok şeyler vardı evde onun. Makrame örgüler falan vardı. Elbise. İşte bu sosyal faaliyetlere katılırdı. Saz kursuna yazılmıştı. Hani o kadar çalışmasına, hafta sonları gittikleri şeye rağmen evin bütün işlerini o toparlardı yani. Yani çok şeydi, bile aktif bir kadındı. Ama işte olmadı. Odası, hani ne diyeyim size, 6-7'si aşamadık biz. Sadece kız kardeşlerimiz, ablalarımız gelirlerdi. Havalanmak için şöyle bir açarlardı, kapatırlardı. Yani bizim görmeden bizi. Ben hiç Sivas'a gitmedim. O olaydan sonra bütün herkes kız kardeşlerimin yüzünü görmek istediler. Ben görmek istemedim. O en son işte Haziran 93'te bize gelmişti. Hayattaki o son görüntüsü ayağımda, hani bende kalsın diye. Edip Sulari'nin söylediği şarkılar vardı, türküler vardı. Onunla beraber söylerdi. Çeşme Siyah'ı çok severdi. Onu çalardı. Cenazeler ismi yazılı, her yükünün ismi yazılı bir şey yapıldıydı. Ortaokul müdürü bir kuş kullanmış. Simgeli bir şey olmasın diye. Okula da yakınıydı. Benziliğe gitti, bir de telefon ettiler, şeyi kestiler diye. Tutunduğu çeliği kesmişler. O keli de belediye götürmüşler. Sonra şurada Muammer Çiçek Parkı var. Oraya yaptılar. Bu Asaf Koçak'ın ailesi Yozgat'tadır. Yerköy'deki mezarını her yıl tahrip ederler. Biz onarırız. O gerici güruh hala intikam alır oradan. Birileri yaşatıyor bunu. Siz isteseniz de iste. Orayı terk etmiş aile. Hiç kimse yok. Mezarına tahammül edemiyorlar. Filozof bir deli. Dünyaya meydan okuyan, cesaretiyle, güzelliğiyle, sevgisiyle ve direnciyle her şeyi ve herkese meydan okuyan ama meydan okuduğu her şeyi de güzelleştiren bir adam. 2 Temmuz sabahı ben daha pijamaylayım falan. Dolaşıyorum odanın içinde, eşyalarımı toparlamaya çalışıyorum. Bu arada Asaf ayağa kalkmış, giyinmiş. Kafasına da fötrünü koymuş. Ya Asaf, senin eşyaların nerede dedim. Arka cebinden bir tane diş fırçası çıkardı. İşte eşyam bu dedim. Ulan dedim, sen buraya sadece bir diş fırçasıyla mı geldin? Evet dedi. Birinci gün beni gezdiriyor Asaf. Gel sana Sivas'ı gezdireyim. Dedi ki ben dedi mezun olduğum zaman dedi tayinim dedi Sivas'a çıktı dedi. Ama hiç sevmedim ben bu şehri dedi. Yemin etmiştim öleceğimi bilsem ben bu şehre bir daha gelmeyeceğim. 8-9 yaşlarındayım herhalde. Babaannem bir gün böyle elimden tuttu, beni götürdü salona, oturduk. Bir tane kitap çıkardı böyle kitaplıktan. Madımak'la alakalı bir kitap. Nereden biliyor, kim ona söyledi onu da bilmiyorum. Babaannem çünkü bir okuma yazması yoktu. İşte dedi ki otur bana oku bunu. Ben onu okudum. Tabii ağladı. Her konusu açıldığında da bir böyle ağlardı babaannem. Dino diye seviyormuş onu, amcamı, deli diye. Hep başına buyruktu diyor. Hep kendi kafasına göre yaşardı. Amcam annesine çok çok düşkünmüş. İşte onu Kızılderili annem diye severmiş. Babaannemin buraları hep böyle örgüydü. Memurluğu bırakıp gidiyor Ankara'ya. Tabii ilk başlarda para da çok kazanamıyor yani. Ciddi bir zorluk yaşamış. Ama galiba buna hiçbir amcamı yıldırmamış. Yani her zaman kendi bildiğini, kendi istediğini, arzuladığı şeyi devam ettirmiş. Bu kararlılık çok çok güzel. Galiba bu konuda aileme çok borçluyum, anneme, babama. Yükten çok ben hep bir aracılık olarak gördüm bunu. Çünkü onun sayesinde daha çok şey merak eder, okumaya daha yönelik oldum. O yüzden çok şanslıyım yani bu ismi taşıdığım için. Tavanlara uçuyordu anam. Asaf, deli Asaf, Asaf, deli Asaf. Dino takara balımı kır, dino tu. Cenaze hat satır nişten kan bir girini bile. Poysa nişte kan bir girini bile. Cenaze ve hanım burçun, ki kırşehre meriye ki hatın, havale hatın. Ma çov kır, hoca not. Müftiye diyor ki, Guti une narna cenaze. Khayra lü dare meriye nov Alevi da meriye diye. İyi Alevi diye natın cenaze, sever notun. O olayda öldü diye notun. Hoca not müfti emir doyi. Guti ma hoca narın nemi kırın nadın. Sarveda hoca ki gündü meyye bu çamale. Vi
Kaza riske goti isteriz memmiş gora ve bavine zermenim ek kıramadım. Yozgatlı olduğumu söylemiştim. Mesela benim annem Alevi Sünni karışık köydür. Sivas olaylarından sonra mezarlar ayrılmıştı. O olaydan sonra uzun süre hafızamı kaybettim. Başkalarının anlattıklarından biliyorum. Bu semaçı çocukların olduğu kata çıkmışım. Tek tek onlara dokunmuşum. Demişim ki yavrum üzülmeyin, olur böyle şeyler, bakın bizi kurtarırlar falan demişim. O çocuklara dokunmuşum yani. Bu da başka bir ağır şey. Hangisi psikolojik destek? Allah aşkına bu ülkenin ne psikolojik desteği? İş yerime gecelikle gidiyorum. Düşünebiliyor musunuz? Ayaklarım sargılı. Rapor 3 kere 45'er günlük 3 defa rapor. Sonunda bitti. Memurum. İş yerime gidiyorum. Üzerimde gecelik, ayaklarımda sargı. Ya o durumda tahkikat geçiriyorum. Sivas'a niye gittin diyerek tahkikat geçiriyorum. Belki diyeceksiniz ki yani kendimize bir misyon yüklemek değil, o vicdan azabının getirdiği bir şey o. En çok tartıştığımız şey buydu. Niye otelde değildik yani? Niye değildik? Madımak katliamını Türkiye adeta canlı yayında seyrediyor. Kendisine tanıklık edilmesi katliamın vahşetini ve boyutunu daha da arttırıyor. Ortak suç üzerinden birbirimize bağlandık. Bu suç üzerinde birlikte örtmek için her türlü numarayı çıkıyoruz. Sivaslılar da öyle yapıyorlar. Pamukkale'de yaptılar ya faili. Sivaslılar biliyor. Kendilerinin işledikleri ortak suçu ödeyen adamdır o. Ona minnet borçlular. Yaşlılıktan dolayı sözüm ona tahliye edilen bir sanık hakkında bir katliam sanığına o adamdı diye şablon yapıp duvarlara onun şeyini çıkartmak, ben o gün mesela bütün gelecekten umudumu kestiğim bir gündü diyebilirim. Bunu yapacak zihniyette insanların yeni yeni yetişiyor olması da korkunç bir şey. Ya bu artık tasdiklenmiş, insanlar öldürülmüş, korkunç bir şekilde öldürülmüş. Kocaman bir katliam yaşanmış ve onun sanığını sen hala o adamdı diye biliyorsun ya. Bugün halen Maraş'ta anma yapılamıyor. Halk tahrik olur diye. Ve ne deniyor? Biz sizi koruyamayız deniyor. Maraş'ta halk tahrik olur ne demek? Bu bayağı bir 78'in benzeri bir tehditle karşı karşıya kalıyor. Onunla tehdit ediyor. Maraş katliamı 4 gün sürdü. Devlet isteyince 3 saatlik bir yoldan Kayseri'den komandolar geldi ve kolaylıkla bitirdiler. O 4 gün içerisinde yaklaşık 30 bine yakın insan her an ölüm korkusuyla karşı karşıya kaldılar. Sadece teknik bir imha Türkiye hegemonlarını, Türkiye faillerini tatmin etmiyor. Kurbanlarının gözlerindeki korkuyu özellikle yaratmak istiyorlar. Sivas katliamı ülkedeki herkese, her demokrata aynı zamanda bir öksüzlük hissi vermiştir. Kucaklansaydı bu insanlar, bu insanlar bunu yaşadığı kabul edilseydi. Çok basit bir örneği. Kanada'da yaşıyorum ben. Kanada'da çok yakın tarihte oranın yerli halklarının işte kilise okullarında çocuklarının neler yaşadığı, işte birçok şey yapılmış ve sonra gömülmüşler bahçeye. Toplu mezarlar ortaya konulduktan sonra tüm ülkede bayraklar yarıya indi. O topluluklara gidildi. Ülkedeki herkes ama herkes o acıyı paylaştı. Herkes o yası tuttu. Bu tabii ki de o insanların kayıplarını yerine getirmeyecek ama en azından yanlarında bir el olduğunu, yanlış bir şey yaşandığını ama yanlış olarak nitelendirilmesi gerektiği ülkece yapılsa bence aileler biraz daha sakinleşebilirdi diye düşünüyorum. Sarıça'daki meslek yüksekokulu'nun adını Aşık Veysel Meslek Yüksekokulu yaptılar. Büyük okula ad verdiler ondan. Sivas'ta da yeni yapılmakta olan bir okulun adına da Aşık Veysel İlköğretim Okulu verdiler o zaman. İlköğretim okullarının olduğu zamandı. Ne yazık ki 20 yıl sonra bu pandemi döneminde giden valimiz İl İdaresi Kurulu kararıyla Aşık Veysel'in adını kaldırarak Memur Sen'in ve Eğitim Birsen'in kurucu başkanının adını veriyor. Mehmet Akif İnan. Sivaslı bile değil. Doğu Perinçek'in şeytan ayetlerini aydınlıkta kimseye haber vermeden basmasıyla beraber Derin Devlet'in yapacağı işlem başlamıştır. Ben gazeteyi gördüm ve ilk işim babamı aramak oldu. Hayır dedi, ben çıkartmadım. Gazeteler akşam 6.30-7'de gazeteyi bağlar, matbaaya gönderir. Kapıların altından atılan, evlere dağıtılan Müslüman kamuoyuna başlıklı bir bildiri vardı işte. Ertesi gün sabahleyin gazetelerde yayınlandı. Nereden çıktı, kim getirdi dedim. Vallahi dedi, bana fakstan geldi bu. Kaçta geldi? Gece geldi. Lan sen o saatte gazeteyi bağlamamış mıydın? Faks gelse bile ertesi günkü baskıya girer. Cevap veremedi. Peki faksın üstündeki gelen telefon numarası neydi diye sordum. Onu hiç sorma dedi.
Biz komisyon olarak ilk çalışmalarımıza Sivas'ta başladık. Emniyet müdürü maalesef dedi olayları önlemekte yetersiz kaldık. Başlıyor gösteri. İşte birkaç yüz kişiyle birlikte. Polisler de onlara eşlik ediyorlar. Kalabalık gidiyor, geliyor. Gidiyor, geliyor. 3 saatten fazla. Emniyet müdürüne soruldu, bu kalabalığı niye dağıtmadık? Biz dağılmaması için özen gösterdik dedi. Çok şaşırtıcı bir cevaptı. Dedi ki dağılsalardı etnik, Alevi, Sünni hassasiyeti olan farklı mahalle aralarında sokak çatışmaları vesaire başlar endişesiyle oradaki taşkın davranan, eylemi başlatanların dağılmalarını sakıncalı bulduk. Bu bir idari bilgisizlik midir? Karar vericinin yaptığı teknik bir yanlış mıdır? Yoksa süreçleri öyle yönetmeye zorlayan görmediğimiz yapılar mıdır? Barikat kuruyor polisler. Barikatı zorlayıp polisi içine dalanlar oluyor. Polis bunları gözaltına alacağı yerde kalabalığın içine atıyor tekrar. Hiçbir polis ekibi kendiliğinden böyle bir durumda içine düşmüş, polise direnmiş insanı bırakmaz. Gözaltına asla alınmayacaklarına dair bir talimat gelmiş olmalı. Şiddete çağrı devam ederken inanılmaz bir şey ama polis gaz bile atmıyor. Job çekmiyor. Devlet devletliğini yapsaydı o insanların hiçbiri ölmeyebilirdi. Peki nasıl oldu da akşam saatlerinde havaya açılan yaylım ateşiyle o azgın kalabalık dağıldı gitti? İki nedeni olabilir. Yeter yaptınız, bu kadar adam öldü, hadi gidin. Ya da biz sizi istediğimiz zaman durdururuz anlamına gelir. Demek ki yapılabilirmiş ama yapılmak istenmemiş. Şiddete çağrı içeren sloganlar var. Böyle bir durumda emniyetin bırakın Ankara'dan gelecek talimatı resen müdahale etmesi lazım. Esas inisiyatif emniyet müdüründe. Ben zaten olayların başından sonuna kadar alandaki yetkinin tümüyle emniyet müdüründe olduğunu söyledim, anons ettim. Jandarma komutanı da onun yanında yardımcı. Onlar ikisi koştu. Emniyet müdüründe yüzüne falan yumruk mu atıldı yoksa bir şey mi geldi bilmiyorum. Buradan kan akıyordu geldiğinde. 2 müdür yardımcısı hastaneye gitti falan. Kültür merkezinin önünde. Yani çalıştılar. Ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Emniyet müdürünün de bu işte çok pasif davrandığını altını çizmek istiyorum özellikle. Ondan da belli bir şüphelerim var kendimce. Üç saattir İstasyon Caddesi'nde bir valilik, bir kültür merkezi, bir valilik, bir kültür merkezi gidip geliyorlar. Madımak diye bir şey yok. Kim Madımak'a yönlendirdi bunları? İfade veren Emniyet Genel Müdürü şunu söylemişti. İçişleri Bakanı, Müsteşarı ve kendisi İçişleri Bakanlığı odasında bir araya geliyorlar. Ve dakika dakika gelişmeleri takip ediyorlar. Yereldeki emniyet sorumlularının ifadeleri de Ankara'dan talimat gelmedi şeklinde. Olay 1-1,5 arası 2 camide aynı anda başlıyor ve en fazla yarım saat sonra bir araya geldiklerini söylüyorlar. Şimdi Türkiye'nin neresinde olursa olsun 500 kişi, 1000 kişi bir araya geldi, gösteri yapıyor diye bu 3 yönetici bir araya gelmez. Hemen bu şekilde bir araya geldiklerine göre bir bildikleri var diye düşünmek mümkün. Şöyle bir sonuç çıkardım. Orada bir komuta kademesi oluşturulmuş. İçişleri Bakanı, Müsteşarı ve Emniyet Genel Müdürü. O halde Sivas'taki güvenlik güçlerinin ne yapacağına, neyi yapmayacağına da karar veriyorlar. İçişleri Bakanı Sivas'a gece vakti hareket edinceye kadar üçü bir arada. Bu durumda yerel birimleri de yönettikleri çok açık. Tugay Komutanı akşam üzeri saat 6 civarında birkaç askerle birlikte geliyor. Otel kuşatılmış, şiddet giderek artıyor artık. Böyle bir ortamda en büyük asker bizim asker diye sloganlar atılıyor. Ve Tugay Komutanı el sıkışıyor bazılarıyla. Tugay akşama kadar olaya müdahale etmiyor.
Valinin açıklaması bu. Açık bilgi bu yani. Tugay komutanından asker istiyoruz. Asker göndermiyor. Israr ediyor valiye göndermesi için. Benim askerlerim acemi diyor. Sivas'ta 2 tane askeri birlik var. Biri Temeltepe'de eğitim yeri. İkincisi Kabak Yazısı denilen yerde şehrin merkezinde 1 kilometre arası valilikle. Orada da uzman askerler var. Yani komutan yalan söylüyor. Oradan getirmedi askerleri. Tugay komutanı geldi gitti. Çok heyecanlıydı. O en çok ordu evinin basılacağından korkuyordu. Tugay komutanı bizi kurtarmak istemedi. En önemlisi benim yorumum Süleyman Demirel'in o zamanki Cumhurbaşkanı'nın İçişleri Bakanı'na, Başbakan'a, valiye verdiği talimatlardır. Vatandaşla, onları vatandaş sayıyor o güruhu, güvenlik güçlerini karşı karşıya getirmeyin. Peki nasıl çözülecekti bu? Bağırarak konuşuyormuşum, bilmiyorum. Vali Bey sakin ol dedi. Panik yapma dedi. Takviye istemişsin dedi. Ben gerekli talimatları verdim dedi. Demirel'le konuşmam bu. Demirel'i bana şöyle yap, böyle yap efendim, sivilleri koru. Öyle bir şey kesinlikle söylemedi. Sivas jandarması hemen orada. Valilik binasının burnunun dibinde. Ama içinde jandarma yok o gün. Jandarma özel harekat var. Eğitimli insanlar. 100 kişisi 10.000 kişiyi dağıtır. Ama orada yoklar. Divriye dağlarında teröristler vardır, PKK'lılar vardır diye ihbar gelir. Ve sabah erkenden hareket ederler Divriğine. Ve sonradan bu ihbarın yalan olduğu ve yanlış olduğu da anlaşılıyor. 3 gün sonra 5 Temmuz'da gerçekten yine trajik, insanlık tarihine utanç verici olaylardan biri Başbağlar katliamı yaşandı. Ciddi provokasyonlar yaşandı. Erzincan'da, merkezde şu anda Çağlayan beldesi var. Yanında Erdene, Sırnaz köyleri falan. O Alevi köyler dağa doğru çekilmişlerdi. İşte bizi basacaklar falan aşağıdan diye. Aşağıdaki işte Cimin diye sağ, milliyetçi, muhafazakar ve Sünni vatandaşların yaşandığı yerde ve İşte yukarıdan Kürtler bizi basmaya gelecek diye söylentileri yaygınlaşıyor. Böyle bir provokasyon ortamında çok büyük bir gerginlik de oldu. Yani Erzincan'da büyük olaylar yaşanabilirdi. Valla ben bunu birilerinin organize ettiğine inanıyorum. Başbağlarda, görünüşte başkaları gözükebilir ama neyse o derin güçler neyi hedefliyorlarsa ona yöneliktir. Derin olan devlet bu işe başladığında normal olan devletin eli ayağı kesilir. Hiçbir şey yapamaz. Cuma namazından çıktılar, arkadaşlarımı yaktılar. Bu gerçeği hiçbir şey değiştiremez. Ama devlet buna yardım ve yataklık yaptı. Derin devlet de değil. Öyle Ergenekon yok, şu bu yok. Devletin kendisi orada bir projeyi hayata geçirdi. Ha bu kadar ölüm olacağını tahmin ediyorlar mıydı? Bu kadar insanın, otelin yakılacağını, valla bunları bilemem. Derin devlet projeyi yapıp plana geçeceği zaman kendisinin 10-15 tane elemanını ama teğmen ama bilmem ne ilçe başkanı ama bilmem ne derneği başkanı olarak işi başlatıyor ve o cahil kesime meşaleyi veriyor. İşte o gönderdiği yüzbaşı ya da teğmene de ya da ilçe başkanına da bir tek kibriti veriyor. Devlet değil de devletin içerisindeki bir takım güçler operasyonu diyelim. Çünkü devlet dediğiniz 40 odalı bir Bizans sarayı gibidir. Her bir odasında 40 tane film çevrilir. Talihsiz bir öngörüsüzlüğümüz oldu bizim. Sivas Valiliğine güveniyorduk. Yani çünkü bu iş Sivas Valiliğinin de içinde olduğu bir etkinlikti. Aynı zamanda Kültür Bakanlığı'nın da içinde olduğu bir etkinlik. Yani bir anlamda devlet yanımızdaydı. Böyle düşündük. Devleti tanımama, hükümet olmayla devleti kontrol edebileceğini zannetme gafleti var. İstihbaratı kontrol edemiyorsun. Jandarmayı kontrol edemiyorsun. Ordu birliklerini kontrol edemiyorsun. Neymiş? Ben hükümetim. Ben sadece devlet sorgularım. Amiriyle, memuruyla, valisiyle, kaymakamıyla, polisiyle, jandarmasıyla. Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Ben bu devlete güvenmiyorum kardeşim. Kusura da bakmasınlar. Neyine güveneyim? Vali orada onu istifaya çağıran ve aynı zamanda bir taraftan da madımağa benzin taşıyan kitle diyor ki sen diyor bu benim itaat ettiğim devletin ruhunu temsil etmiyorsun burada. O yüzden sen git. Bir yüce devlet var ama benim devlet dediğim şey o, ben onu çağırıyorum. Türkiye toplumunun toplum olma niteliğini yitirmesinde devletin çok büyük bir rolü var. Sivas katliamının çağrışımları şu oluyor, hepimize gelen çağrışım. Türkiye modern tarihinin siyasal cinayetleri ve toplu katliamlarıdır.
Buralardan bir ortak format, hazırlanışı, icra edilişi ve sonuçları itibariyle bir suç formatı çıkarıyoruz ve bu suç formatının tekrar ettiğini görüyoruz. Bu kadar mükemmel cinayetler, aynı formatın tarih boyunca tekrarlanması, devletin kendi içinde bir mutabakat olduğu, derin devlet dediğimiz şeyin de aslında bu olduğu konusunda ipuçları veriyor. Öyle bir yetiştiriliyoruz ki devletle ilintili olan her kişi böyle bir durumla karşılaştığında ne yapacağını çok iyi biliyor. Güzel abi, ne güzel bir poz ver bak. Hem de gülerek. Kardeşim benim. Harbi güzel bir poz ver. Canım benim. Aferin o gün. Ulus devletlerin hepsi kanlı bir travma üzerine kurulmuştur. Her ulus devlet kuruluşunda potansiyel bir kriminaliteyi içinde taşır. Daha sonra insan hakları, demokrasi falan diyerek biraz bu kriminal enerjiye biraz dışında tutar, mesafe koyar. Osmanlı'nın son döneminde başlayarak Cumhuriyet'le beraber bu kriminal potansiyeli Türk devleti hiç mesafe koymadı. İbdatiyecilerin, Hizbullahçıların mutlaka bu işin içinde olduğunu düşünüyorum. Ama bu örgütleri de harekete geçiren bir üst akıl, onları tahrik eden, onlara rolleri veren, sonrasında elebaşları kaçacaksa nasıl kaçırılacak? Çorum katliamında da biliyoruz, bunu Maraş katliamında da biliyoruz. Bunları planlayan mutlaka olması gerekiyor. Cafer Erçakmak'ın çok önemli bir görevi olduğunu söylemek mümkün. Çünkü başından itibaren Emniyet Müdürü'nün de dediği gibi polisle beraber. Bu nedenle zaten yakalanmamıştır. Bu hadisenin içinde yakanlar şu anda bir kısmı yakalanmadığı söyleniyor. Esas yakanların... belediye meclisi üyesi bir tanesi. Hayır. Belediye meclisi üyesiyle alakalı olan konu açıklık kazanmadı ama bu arkadaşın çıkıp mutlaka konuya açıklık getirmesini istedim. Çıkmadı. Bilahare emniyetle yaptığımız görüşmede o zamanki emniyet müdürümüzün bana söylediği şu oldu. Olayların içinde bu şahıs hiç gözükmüyor. Sadece en sonunda o fotoğrafta gözüktüğü tarzda elini kaldırıp bağırması kendisinin polislere bağırması. Yukarıda polisler yanıyor diye. Şimdi ama burada çok üzülüyorum. Belediye başkanı apaçık ben söylüyorum yalan söylüyor. Oradaki belediye encümen üyesi halka seslenmiş. Bana bağırıyordu. Bana gebertin, öldürün, kafiri diye bağırıyordu. Nasıl olur bu? Nasıl bu yalanı kamu önünde söyleyebiliyorsunuz? O günkü sorunlardan ben hiçbir tane yargılanan görmedim. Yani şimdi vatandaş çıkacak, hükümet meydanına gidecek, vali orada mahsur kalacak, hiç kıpırdayamaz hale gelecek ve hiçbir ortada sorumlu yok. Böyle bir şey olabilir mi? Yargılanmayacaklarına garantileri var. Bu garanti organize bir şekilde verilmemiş olsa, sağ muhafazakar da olsa, faşist eğilimli de olsa, hiçbir hakim ya da hiçbir polis memuru kendi başına bu suistimali yapamaz. Cesaret edemez. Yukarıdan aşağı olur bu işler. Programı onaylayan vali yardımcısı programdan bir gün önce izin alıp ayrılıyor. O vali yardımcısı Tansu Çiller'in başbakanlığında müşavir olarak görev aldı. Arkasından Milli Savunma Genel Sekreterliği'nde görev aldı. Genelkurmay Başkanı'nın odasına gittik. Sizin bilginiz olmadan asla bu olayların olabileceğini tahmin etmiyorum dedim. Genelkurmay Başkanı hep savunmaya geçti. Sonra aynı Genelkurmay Başkanı milletvekili oldu. Ben de milletvekili oldum. O gün dedim siz de bizden bir şeyler saklıyordunuz. Hayır her şeyi anlattım. Hayır anlatmadınız dedim. Belki de orada işte sizin ya bırakın biraz daha olaylar adam ölme düzeyine gelsin demediğiniz ne malum dedim. Aynen şunu söylediğimi hatırlıyorum. Bu işin içerisinde Genelkurmay var. Hesabınız bana göre şu. Şeriat çok tehlikeli bir olay. Ya biz öyle bir şey yapalım ki tarihe işte bu adamların adam öldürmeyi bırakın yakmadan bile rahatsız olmadıklarını gösterelim yeni nesillere diye bunu yaptınız dedim. Böyle daldı gitti. Yani dedi böyle olmaz dedi ya. Bu kadar da dedi hiçbir Genelkurmay Başkanı dedi buna evet demez dedi. Çok önemli bir şey aldığımı tahmin ediyorum Genelkurmay Başkanı'ndan. Dediğiniz doğru o mevkide belki bunu söyleyemedim ama biz isteseydik o olayları önlerdik dedi. Bir taraftan bir kalkışmanın altlığını oluşturacak yayınlar yapılıyor. Bir taraftan çok başarılı geçen birinci günün gecesinde sokaklarda evlerin altlarına bildiriler atılıyor. Peki bütün bunlardan bizim istihbaratımızın bilgisi yok mu? Bir provokasyonun sürecinin yaşandığını istihbaratçı birimleri bilmiyor muydu? Bana göre biliyorlardı.
Genel medyayı kimse sorgulamıyor. İstihbarat da kimse sorgulamıyor. 2 Temmuz günü. 1 Temmuz da değil bakın. Olay günü. İstihbaratın açıklamalarında valiye ulaşamadık diyorlar. Hadi canım sen de. Valiye o gün, o saatte askeri birlikte yemin töreninde. Emniyet müdürü de orada. Belediye başkanı da orada. İstihbarat uzmanları, elemanları valinin orada olduğunu bilmiyorlar mı? Efendim valiye ulaşamadık. Saat kaçta? 11'de. Olay ne zaman başladı? 1.30'da. Yok ya. MİT görevlisini ertesi günü güvenlik toplantısı, il güvenlik toplantısını yaptığımda o zaman gördüm adamın yüzünü. MİT'le benim hiçbir temasım olmadı. Güya ben Tugay'da yemin töreninde otururken bu aramış, ulaşamamış bana. Yani onun söylediği bu. Halbuki rahat ulaşır. Niye ulaşmasın yani? O kadar zor değil ki. Çıkıp gelse yine yanıma gelir. Emniyeti aramış, bir polisle konuşmuş. Bu olaylar devam ederken yalnız. MİT'in verdiği yanıt şu. Evet, Sivas'ta Aziz Nesin aleyhine kimi nümayişlerin olacağına dair istihbari bilgiyi aldık. Bu bilgiyi Cuma günü öğlen saatlerinde emniyetin telefonuna çıkan nöbetçi görevliye telefonla aktardık. Ama hangi polisle konuştu? Hangi polis bilgi verdi? Böyle bir şey yok ortada. İstihbarat müdürüne sordum ya. Yani MİT'in bir haberi yok mu? Hiçbir bilgi bize gelmedi dedi. Merhaba sevgili seyirciler. Pazar 92 yeni yılla birlikte Pazar 93 olarak karşınıza geleceğiz. Bakın günlerce yerel basında böyle yazılar, böyle manşetler atılmış. Bunlar sizin için bir anlam ifade etmiyor muydu? Özgür basın dedi, basın istediğini yazar. Peki dedim bu evlerin ve dükkanların kapısının altından atılan bildiriler var. Yok efendim dedi, öyle bir şey duymadım ben dedi. Ya nasıl duymadınız? Bu bildiriden nasıl haberin olmadı? Efendim dedi bizim bölgede genellikle PKK ve THKPC'nin dedi faaliyetleri var. Biz genellikle onları takip ediyoruz. Bunların herhangi bir faaliyet olmadığından dolayı ilgilenmedik. Bir MİT elemanı hala dosyada var. Biz önce bu işi fark ettik yani bir biriksinler bakalım güçleri ne kadar diye ellemedik diyor. Sonra öyle büyüktü bizim gücümüzü aştı. Biz de dokunamadık öyle aktı diyor yani. Lavaboda ellerimi yıkarken yanıma böyle gençten birisi geldi. O da lavaboda ellerini yıkarken benim yüzüme bile bakmadan efendim dedi. Muhtemelen dedi size bilgi verenler bu işten bizim haberimiz yok falan diye söylüyorlar dedi. Öyle mi? Ben dedim evet. Sen kimsin dedim. Ben dedi başbakanlık görevlisiyim. Genellikle MİT mensupları kendilerini öyle tanımlar. Bu olayların baştan bugüne kadarki bütün sürecini biliyoruz. Burada dedi ilk defa artık Sivas'ta Refah Partisi bir belediye başkanlığını kazanmış olması nedeniyle Sivas bu gerici unsurların odak noktası haline geldi. Biz de bunları yakinen takip ediyoruz. Aziz Nesin'in buraya geleceğini haber alınca bunların dedi böyle bir organizasyon içerisinde olduğunu haber aldık. Gazeteler dedi bunu günlerce manşet yaptılar. Hemen her evin, her dükkanın kapısının altından bildirileri attılar. Biz de bunları yakinen takip ediyorduk. Böyle bir şey olacağını biliyorduk. Ama mesela itfaiye bir tatbikat yapar. Biz de dedi burada bir prova yaptık. Acaba bunların buradaki gücü ne kadar? Ne kadarı militan, ne kadarı sempatizan, ne kadarı meraklısı? Böyle bir şey yapacak olurlarsa bu işi nereye kadar götürebilirler? Adam öldürmek var mı bu işin içinde? Yoksa sadece işte slogan atıp böyle bir yürüyüş mü yapacaklar falan? Bunu test etmek için. Birazcık dedi önlerini açtık ki ne yapacaklarını görelim diye. Ama öyle bir noktaya gelindi ki dedi artık bunların ne militanı kaldı, ne sempatizanı kaldı, ne meraklısı kaldı. Hepsi dedi birdenbire militan oldu. Askerden de destek istendi ama nedense askerde geç geldi. Olayın başından itibaren bütün aşamalarını biz biliyorduk dedi. Handan'ı izlerdim. Annem koymuş karyolaya. Yüreğim cız ederdi. Ya nasıl bu dünyayla barışık yaşayacak? O topraklarda yüzyıllardır bir şekilde mücadele eden dedelerinin ve ozanlık geleneğinin devamı olan akrabalarının kültürüyle yetişmiş Sivaslı bir üniversiteli genç kızdı kardeşim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi biyoloji bölümünde okuyordu. Muzip, esprili, aşırı titiz temiz, had safhada dürüst. Haklıyı haksızı çok erken yaşta bilen, özel dostlukları çok çabuk geliştirebilen, çok uzun sürdürebilen
Teknik kafası çok yüksek. İlkokuldan itibaren evdeki her türlü tamiratı yapıyordu elektrikle ilgili. Abla gençlik komisyonu gidiyor, kadın komisyonu gidiyor, başka gençler gelecekmiş, Semah'ta yer alan gençler gelecekmiş. Acayip hummalı bir hevesle gitti. Garipsiyordum o hazırlanırken. Niye bu kadar hummalı hazırlanıyor ki bu? Banaz'a ilk defa gidecekler, oraları görmüş olacaklar. Sivas merkezi belki birkaç defa ya gördü ya görmedi. Orayı görmüş olacak, arkadaşlarıyla birlikte olacak. Yazar çizerlerin gittiğini biliyorlar, onlardan imza toplayacaklar, soru soracaklar. Divri Harman dergisi var, belki kendi küçük bültenlerinde, kadın bülteninde yazılar yazacaklar. Belki oraya bir şey hazırlayacaklar. Onların kafasındaki o. Olağanüstü bir özlem. Yaşamanın da fazla olduğunu düşünüyorsunuz. Hele evlenmenin, hele çocuk yapmanın. Handan bir erkeğin eline eli değmeden gitti. Ha, siz onu yapacaksınız öyle mi? Dedim bak başka bir yerden ben haber aldım. Bu süreci baştan beri sizin bilginiz varmış. Niye bizden gizliyorsun? Yok efendim dedi, öyle bir şey yok. Ama sonra dedi ben gittim dedi. O gazete manşetlerini gördüm. Doğruymuş. Bize gösterdiğiniz bildiriler de doğruymuş dedi. Dediğim gibi biz dedi İmranlı tarafında dedi saha çalışmasındaydık dedi. O nedenle bu konuda maalesef biraz bilgi eksikliğimiz oldu. O kadar toplum sevgisi, o kadar aile sevgisiyle dolu bir kızdı ki. Evin annesi gibiydi. Ben sıkışırdım, bana yetişir. Abimin derdi olur, ona yetişir. Bir arkadaşının derdi olur, arkadaşının derdine de bizden önce yetişirdi. Ya ben bir gün buna sordum, kızım senin hiç mi derdin yok? Hep güler yüzünü. Zaten Semah dönenlerin büyük bir özelliği budur. Güçlülerdir. Divri Kültür'ün kadın kollarında, Semah ekibinde toplum sevdasıyla dönen bir kızdı. Yiğit bir kızdı. Ben çok arkadaşının yıllarca bize kardeşlik ettiğini gördüm. Öyle doğal davrandılar ki ben şunu gördüm, Gülenler onlara çok yakın davranmıştı. Gülenleri bir defa rüyamda gördüm. Köy evinde tahtadan bir merdiven, Gülenler çıkıyor, arkası bana dönük, gördüm, kaybettim. Onu da şuna bağlıyorum, belki yüzleşmeyi cesaret edemiyor. Evimizin direğiydi ya. Ya çok seviyordum. Sonra Ankara'ya geldik. 9 üyenin red oyuyla Başbakanın, İçişleri Bakanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün komisyona çağrılması kabul edilmemiştir. Bir rapor hazırladım ben. İl Emniyet Müdürü'nün, il emniyetinde bütün asayişten sorumlu emniyet müdürlerinin açığa alınması ve mutlaka haklarında suç duyurusunda bulunulması gerektiğini, Tugay Komutanı hakkında neden askeri geç gönderdiğine dair suç duyurusunda bulunmasını komisyon raporuna yansıttım. Maalesef komisyonun 9 üyesi benim raporumu kabul etmediler. Bakanla, Emniyet Genel Müdürü'yle falan bu işin ne ilgisi var? Asıl suçlu olan Aziz Nesin'dir. Bu tür etkinliği gidip Sivas'ın merkezinde yapan Pir Sultan Abdal Derneği'dir. Reddedildi benim raporum. Devlet diyor ki benim hukukumun sınırı burada bitiyor diyor. Devletin içinde bir takım unsurların bu tertibin içinde olabileceğini söyleyince hani vardır ya geleneksel siz de komplo teorisi yaratıyorsunuz gibi Cin Doruk da öyle karşıladı. Meclis Araştırma Komisyonu'na davet edilmiştim Sivas katliamı ile ilgili. Başbağlar ve ben beraber davet edilmiştik. Başbağlar katliamını temsilen 8-9 kişilik bir heyet, Sivas katliamı ile ilgili bir tek ben. Yani orada da çok manipülatif bir ortam hazırlanmıştı yine. AKP milletvekili olan Oya Eronat bir soru yöneltmişti. Düşündünüz mü Aziz Nesin halkı tahrik etmeseydi de babam ölmeseydi diye. Ben de siz de bu soruyla beni tahrik ediyorsunuz ama ben sizi yakmayı düşünmüyorum demiştim. Talimat geldiğinde gereği yapılacak. Davalar başladığı andan itibaren nasıl bir muamele gördüğümüzü unutamıyorum. O da ayrı bir yangındı.
Bu işe sebebiyet veren hakimi, savcıyı verecek bir dakika. Ben kaçardım da çocuklarımı öldürdüğüm için bilecek onu da söyleyin. Tamam. Araç gireceğiz. Müsaade eder misiniz? Hadi bacım. Tamam bacım. Araca bir müsaade edin. Kenara çekinin benim baban. Senin baban. Arkadaşıma öyle diyemez. Arkadaşıma el kaldıramam. Ben söyleyeyim el kol hareketleri yapan. Ellerinden gelse biz de burada yaparlar. İçeri giriyorsunuz. Gelmiş sanıklar. Biz arkada kalabalığız. Arkaya dönüp gülüyorlar. Döndüler bize arkaya. Orospular diye bağırmaya başladılar. Bütün ölenlerin anneleri, kız kardeşleri oturuyor orada. Mahkeme salonlarında biz suçluymuşuz gibi davranıldı gerçekten. Olaydan 20 gün sonra iddianame düzenlendi 3 tane. Katiyen 20 günde bir toplu dava hazırlanamaz. Polis tutanaklarında diyor ki 15.000 kişi katıldı olaya. 102 kişi hakkında toplantı ve gösteri yürüyüşleri yasasına aykırılık, 35 sanık hakkında yakarak öldürme, bir grup sanık hakkında da terörle mücadele yasasına aykırılıktan dava açılmış. Üstelik de bunlar bir de birbirinin içine geçiyor, aynı insanlar yani. Devlet bizde yara, mahkeme bizde yara der gibi oradaki suçlular isyan ediyorlar. Terörle mücadele yasası kapsamında dava açılmış ama hangi örgüt yok. Mahkeme heyeti bildirinin altındaki imzadan hareketle Müslümanlar diye bir örgüt var mı diye İçişleri Bakanlığı'na sordu. Oysa o sırada İptace, Şanlı Sivas Kıyamımız diye yayınlar yapıyor. Bu bile yok dosyada, yani bu bile alınmamış. O silinde yazmayacağı şey var ya, Şevket Kazan geldi onları savundu. Milletvekili olarak içinde terör iddiası da olan bir suçta sanık vekili olarak yer alamazdı. İtiraz ettik ve itirazlar üzerine salondan çıkartıldı. Fakat şu mesaj verilmişti: yanınızdayız. İnsanların izlemesini, içeri girmesini engellediler ama bunun yanı sıra Muhsin Yazıcıoğlu patır patır botlarıyla, arkasında avanesiyle duruşmanın ortasında üstelik kapıları açtırarak dangır dangır girebiliyordu. Teşhis var. Bütün polis tanıkların teşhisi var. Fakat duruşmada yanılmışız diyorlar. Geri alıyor önemli bir kısmı. Daha önceki ifadesini reddeden tanıkların hemen hepsi Sivas'ta kalmaya devam ediyorlar. Sanıkları teşhis etmiş olan tanıklar başka yerlere sürülmüşler, başka yerlerdeler. Sivas'ta topluluğun kullandığı sloganlar, yaptığı el işaretleri, bunların da araştırılmasını istedik. Valinin dinlenilmesini istedik. Jandarma birlik komutanı gelmiş, biraz kalmış, geri gitmiş. Onun dinlenmesini istedik. Mahkeme bu taleplerimizin hepsini reddetti. Hakim, savcı onlardan tarafmış gibi konuşuyordu. Bizi azarlıyordu hakim. O gün gösterilerde göstericilerin şımartılması gibi sanıkların da şımartıldığına tanık olduk. Başlangıçta uzunca bir süre biz TRT'de verilen son yangın sahneleri dışında maddi vakanın görüntüsüne ulaşamadık. Güvenlik şubesine yaptığımız başvurularda biz kayıt yapmadık beyanı geldi. Hiçbir zaman bir rahat mahkemeye girip çıkamadık yani. Her zaman tedirgin, her zaman acaba bir şey olacak mı, olay mı çıkacak, ne olacak diye. Ama biz mecburuz. Oğlum çok iyi niyetli biriydi. Annesine karşı falan çok saygılıydı. Çok severdi. Anneme babama bile Murat benden daha çok düşkün. Oğlum diye söylemiyorum. Murat'ın şeyi başkaydı. Bütün insanlara saygılı davranırdı. Bir yerde bir çantasını yaşlı birisi taşıyamazsa alırdı onu evine kadar taşır götürürdü. Bir yerde bir şey kaybolmuş bulmuşsa onu sahibini bulana kadar uğraşırdı. Haksızlığa da hiç gelmezdi. Kendimizi geliştirmek zorundayız. Bir şeyler yapmak zorundayız. Bu dünya böyle gitmez diye çok söylerdi. Ankara Üniversitesi Fizik Bölümünün son sınıfındaydı. Aramızda 3 yaş vardı. Bizim evde ben abimin sesinin yükseldiğini hiç hatırlamıyorum. Kavga ettiğimizi hiç hatırlamıyorum.
Halı sahada çok oynardı. Arkadaşlar hatta Murat almadan gitmezlerdi. Eve gelirlerdi. Murat'ı alırsak derlerdi. Maç alıyoruz derlerdi. Gençler Birliği'nde göndermiştim ben. Gençlerin küçükler de oynadı. 94'te fidanlık yaptık biz, ormanlık. Murat Gündüz Dostluk ve Barış Ormanı diye. Taralarımız vardı orada 20 dönüm, 30 dönümlük. 40 bin fidan diktik aşağı yukarı. Sonra oraya geldi, devlet bir kısmını Maliye Ormanı ismini de getirdi koydu oraya. Biz dedik ki ya bura bizim tarlamızdı. 100 bin hektarlık yer. Şimdi orman orada. 3500 metreden ben su getirdim. Murat Gündüz'ün bir anıtını yapalım fikri çıktı. Bizim köyün derneğinden böyle bir teklif geldi. Bir park şeklinde köyün hemen girişinde herkes bağış yaptı. Bizim evimizde odanın birisi Murat'ın müzesi. Bütün eşyaları, kitapları, kalemleri hala durur. 29 yıldır muhafaza ediliyor. Salonun dışında gaz da yedik işte ya da kovalandık polisler tarafından. Şöyle uzun bir balkon gibi vardı üstümüzde. Yağmur yağınca beklerken içeri almıyorlar. Oraya sineniyorduk. Polisler bizi diyordu ki asfata. Yağmur illa bizi ıslasın. Biz ıslak girek mahkemeye. Hakikaten içime sindiremiyorum. Alelade adam öldürmek suçundan ve Aziz Nesin'in ve diğerlerinin de tahriki sonucu indirim yapılacak şekilde bir karar kuruldu. Yani eğer bir eylem başından itibaren vilayete, idareye, meşru nizama karşı yönelmişse birinci mağdur bizzati o nizam. Ama nizam kendisine yönelmiş bir eyleme ilişkin olarak var olan soruşturma taleplerini bile geri çeviriyor. Yani o zaman geriye işte oturup bir şeyi birileri birlikte el birliğiyle yapıyorlar. Birilerini de aparat olarak, araç olarak kullanıyorlar. Mahkeme sanıkların siyasi bir sebeple bir eylem içinde oldukları konusunda değil, yakarak adam öldürdükleri gerekçesiyle ceza verdi. Toplantı ve gösteri yürüyüşleri yasasına aykırılık sebebiyle ceza verdi. Örgütle ilgili herhangi bir ceza vermedi. Ödül gibiydi bu verilen cezalar. O katiller bize kötü el işaretleri yapıyorlardı. Çok sayıda tahliye verdiler. Eylemi teşvik, tahrik eden olarak görünen insanları da tahliye ettiler. Salınanlar da örgütlü bir biçimde kaçırıldılar. Devlet her şekilde bu insanlar için ben yoğum. Yani benim kısıtlayıcı, cezalandırıcı, hukuk kurucu kapasitem bu insanlar söz konusu olduğunda askıda demiş. Dolayısıyla o hınca ihtiyacım var ileride. Ben onu çeşitli aşamalarda kullanabilirim, işime yarayabilir. O hıncı cezalandıramam. O hıncı ben şu anda beni devam ettiren enerji olarak aldım, başımın üstüne koydum demek istemiş. Mahkeme süreci bizim için gönlümüzü ferah tutacağımız, bizi rahatlatan bir süreç değil. Bize hakaretlerin edildiği, duruşma salonundan atıldığımız, sesimizin çıkmaması gerektiği, ağlamamamız gerektiği sürekli öyleydi. Hakim dışarı atıyor. Niye ağlıyorsun bilmem ne. Arkadan işte gülüyorlar bize bakıp. Laf atıyorlar. Polisin bana çelme attı. Yine mi geldiniz diye. Mahkemeye çıkarken. Yani sürekli incindiğiniz bir süreçti. Bizi copladılar. Bir tane normal bir ölüm değil. Katlediliyorsunuz, yakılıyorsunuz, yapılıyorsunuz. Sanki böyle normal ölmüş gibi bir yorumlayanlar var. Yani izliyorsunuz hakimler falan şöyle yapıyorsunuz. Yani onların farklı gözüküyor herhalde gözlerinde. Bu ülkede böyle şey olur gibi gözüküyor bana göre diyorlar. Sanıkların anlatımlarını söylemeliyim size. Diyor ki efendim diyor ben arandığımı bilmiyordum diyor. Ben evlendim, çocuk sahibi oldum, ehliyet aldım, askere gittim, sigortalı çalışıyorum. Evleniyorsunuz. İçişleri Bakanlığı ile ilgili bir iş. Askere gidiyorsunuz, milli savunma ile ilgili bir iş. Ehliyet alıyorsunuz, emniyetle ilgili bir iş. Cafer bilmem ne. Adam Türkiye'de yaşıyor. Ölene kadar kırmızı bültenle aranıyor. Adam ölüyor, yakalanamıyor. Ya nasıl yakalanmaz? Yargıtay bozdu, dosya yeniden görülmeye başlandı.
görüldü fakat sanıklar ortada yoklar. Sonuç olarak 33 kişinin idam cezası ile cezalandırılmasına karar verildi. Sonra idam cezası kalktı. Cezaları ağırlaştırılmış, müebbet hapse döndü. Cezası kesinleşmiş olan 9 sanık yurt dışında, hala yurt dışındalar bu ana davadan. Bu katliamın arkasında olanlar, aynı zamanda bu katillerin özellikle de Almanya'ya kaçmaları konusunda, Almanya'da evlendirilmeleri, oturum almaları, iş bulmaları gibi konularda da hep destek verdiler. Sanıkların belli bir irtibatı var. İrtibat olmadan olmaz. Yani sıradan sanıklar değil bunlar. Avukatları da çok anlaşan avukatlardı. Benim akrabammış, komşummuş, şunun davasını alayım veya işte ben avukatım, onu da alırım, bunu da alırım cinsinden değildi asla bunlar. Çoğu Türkiye'nin değişik kentlerinden görevlendirilmiş avukatlardı. Gördük ki o davanın avukatlarının çok önemli bir bölümü bakan olmuşlar, milletvekili olmuşlar, belediye başkanı olmuşlar, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmuşlar, Afyon Baro Başkanı iken Anayasa Mahkemesi üyesi seçilmişler. Hiçbiri unutulmamış. Olayların yapılışını geçmişten bu yana, Sivas olayı da dahil, yapılışını organize eden bir sistemin elinde siz bir karar bekliyorsunuz ve bu kararın adaletli olacağını düşünüyorsunuz. Mümkün mü? İdam cezasının verildiği mahkemede vardım ben. 2 çocuğunu kaybeden bir anne dışarıda merdivenlerde oturuyordu. Mahkemeyi izleyen bir gazeteci geldi, dedi ki mutlu musunuz? Çocuklarınızın katillerine idam cezası verildi. O da dedi ki ne mutlu olacağım evladım. Benim çocuklarımı geri getirmez. Kaldı ki onların da bir annesi var. En een vergelijkend onderzoek, dus ik in Nederland, want wij lazen in de literatuur van dat bijvoorbeeld de schoonmoeder heel veel te zeggen kan hebben over haar schoondochter. En best wel heftig soms. Ja. En wij dachten, maar waar is dan dat feministische, dat je als vrouwen voor elkaar gaat staan? Maar juist was het vaak het tegenovergestelde. De ene vrouw werd soms afgemaakt door de andere. Ze hebben gezegd, we gaan in Doetinchem, dat is de plaats vlakbij waar ik woon. We gaan kijken naar Turkse mensen. En waar komen die Turkse mensen vandaan? En we konden bij die mensen, hadden we toestemming om onderzoek te doen. En toen zijn we daarna gaan kijken in Turkije, waar komen ze vandaan? En dat was in Mulla Hasanköy'ü in Çorum. Okay. En Carina zou naar Çorum, naar Mulla Hasanköy'ü gaan. Wat was het nu? Die mensen in Doetinchem, ja, wisten wij veel. Dat waren dus mensen, waren Alevieten. Hele aardige mensen, waren echt heel lief, echt super lief, echt. Wij waren heel erg welkom en nou, Carina ook, want Carina is ook bij hun geweest. Nou, zij regelde ook dat Carina dus weer bij familie in Mulla Hasanköy'ü kon blijven. Bir de bizim Karina'mız gelmişti. Kaynımın misafiriydi. Hollanda'da sosyal hizmet uzmanı olarak bulunan amcaoğlunun yönlendirmesiyle amcamlara misafir olmuş bir üniversite öğrencisiydi, antropoloji öğrencisiydi. En in die zin hebben we dat zo geregeld. We hadden ook een jaar op de universiteit, hebben we een jaar bijvak Turks gedaan. Dus ze wilden een spraakcursus doen, een taalkursus in Ankara zelf. En toen was het dat ze naar die cursus zou gaan. Alleen zat misschien 10 dagen van tevoren even niks. Gewoon vrij. Öğrenmek için çırpınan bir gençti. Her şeyi merak ediyordu. Elinde bir fotoğraf makinesi, Sivas'a gittiğinde de yanındaydı, birçok fotoğraf çekmiş. Bilmediği bir yere gelmiş ve bilmediği bir dille konuşma telaşı içerisinde biraz heyecanlı, biraz ürkek bir hali vardı. Ama çok insancıl bir kişiydi. Hep cıvıl cıvıldı yani. Böyle pozitif birisiydi. Rahatlıkla arkadaşlık kurabilen. Çok iyi bir insandı, cana yakın. Ben dilini bilmiyordum ama gelip kucaklardı, işte seni de yoruyor, bize hizmet ediyorsun. Gitme konusunda ısrarcı oldu.
bir takım şeyler öğrenmek ve merak duygusuyla. Burcu'ya gittik. Revaklardan birinde Asaf ve karınayla beraber oturduk sohbet. Şu anda kapatılmış bir vaziyette bir otelde oturmaktayız. Fakat şimdi işler ters gitmeye başlıyor. Çok zor ve sıkıntılı bir durumda hissediyorum. Zira biraz sonra burada neler olacak tahmin bile edemiyorum. Mijn vriend nam de telefoon op. En ik zag aan hem dat het niet goed was. Mijn vader belde hem op. Nou, toen ging mijn vriend, die zei, kom, ga maar even zitten. En toen vertelde hij dat. Nou, ik keek naar hem. Ik zei, hè? Ik zei, nee. Ik zei, het kan helemaal niet. Oekraïne is toch in Ankara? Nee, maar ze is er niet Sivas. En dat is gebeurd. Ik keek hem aan. Ik zei, nou, dit is niet waar. Het is zo'n bizar iets. Je weet gewoon niet wat je overkomt op dat moment. Je plaatst het totaal niet in je context. En terwijl ik dat dacht, het kan niet, wist ik dat het zo was. Dus ik ben naar buiten gaan kijken, zag ik besneeuwde bergen. Ik weet nog dat ik dacht, oh, besneeuwde bergen. Hemşire birisine bakıyordu. Nabız yoklamasına. X dedi. Ne anlama geldiğini bilmiyordum. Olayı duyduktan 1-2 gün sonra geldim. Kaynananın eşyalarını falan ben götürdüm. Hollanda hükümeti hiçbir zaman bu orada işte katliamda öldü. Bunun için bir şey yapalım demedi. Dus haar ouders wilden haar laten cremeren. En dat is hier in Slangenburg gebeurd, vlakbij. Nou ja, dat was wel een mooie dienst. Er waren ook heel veel Turkse mensen aanwezig. Duidelijk Alevitische mensen waren natuurlijk allemaal heel betrokken. Derken orada kalabalıktı ve annesinin yaptığı çok ilginç bir şey vardı. Düşünmüş. Zülfü Livaneli'nin sen yoksunu koydu. Yani orada yoksun diye işte saat 4 yoksun, iş yoksun. Saat 5 yok. Dünyada hiç izleri kalmasın diye cadıları yakarak öldürüyorlardı. İnsanı öldürürseniz insanın cesedi kalır. Yakarsanız ama sadece kül olur. Onun insan olduğunu bile tespit edemezsiniz. Bu faaliyetin devletle kolektif kimliğin ortak faaliyetinin Sivas'ta yaşadığımız Anadolu'daki sosyolojiyi darbe vuran ve onu ortadan kaldıran, yok eden faaliyetle aslında aynı şey olduğunu, bir tekrarı olduğunu görebiliriz. Beraber yaşayan insanların tüm hikayeyi Ermeni meselesinde kaybettiğini, birbirimize düşman olmayı, birbirimize komşuluk bitirmeyi orada öğrendiğimizi, daha sonradan bundan bir gelenek yarattığımızı düşünüyorum. Bizim karşımıza farklı bir kimlik çıktığı zaman bir gün Aleviler işte cemevleriyle, inançlarını açıkça ifade ederek, hayat tarzlarıyla vesaire karşımıza çıktıkları zaman bizim gri rengimize başka tonlar katacak bir şey gördüğümüz anda onu yok etmekten başka bir şey düşünemiyoruz. Çünkü yapacak başka bir şeyimiz yok. Yani hani başka bir alternatif B planımız yok. İnsanlar ölürken bir başbakan tarafından dışarıdakilere bir şey olmadı denilmesi sizin, benim aslında bir yurttaş hanesine kaydedilmediğimizi, hesaba katılmadığımızı gösterir. Bu aslında içgüdüsel bir şey. Oteldekiler yurttaş olsaydı dışarıdakilerle ortak bir dünyanın, ortak bir kamu alanının parçası olsalardı böyle konuşulmazdı. Apartheid rejimi zaten tam da bu. Çoğunlukta olanın kendinden şüphe etmemek için etrafında farklı olanı barındırmamak gibi bir eğilimi var. Yapmak istedikleri, yani anlık olarak düşünürseniz evet, insan öldürmek. Benden olmayanın yaşama hakkı yok diye düşünen bir zihniyet bu. Bu bir Alevi katliamı. Pir Sultan büyük bir Dedevi Ozan. Vahşetin boyutu çok büyük ama ilk değil. Egemen, var olan inancın ya da o anlayışın her zaman yaptığı bir ortadan kaldırma biçimi. Bir kültür böyle ortadan kalkar mı? Bu kadim bir kültür. Kültürleri yok etme asla bitmedi ve bu hesaplaşma da bitmeyecek o nedenle. Siyasi iktidar değişikliğiyle falan geçecek bir şey değil bu. Durup dururken olmuyor bu işler. Ta Nizam-ı Mülk'ten, ta Ebu Suud zamanından kalma iftiralar, Cumhuriyet hükümetleri zamanında neden engellenmedi? Kırmızı kitaplara bile 3K formülünü sokan kim? Kürt Komünist Kızılbaş. Kim pişirdi bunları? Kim döşürüyor? Neden ihtiyaç hasıl olduğunda habire Alevilere karşı saldırı ve katliam provaları, pogromları yapılıyor? Bir ülkede
bu gibi eylemlerin bir seceresi varsa ve bunun, bakın yüzleşme demiyor, hesabı görülmediyse, bunun arkasından adalet gelmediyse, mağdur grup güçlendirilmediyse, o topraklarda, o şehirde, o kasabada her neyse bir daha benzer bir olayın gerçekleşmesinin ihtimali artıyor tabii ki. Yüzleşmediğimiz sürece, her katliamı, her olayı ötelediğimiz sürece bunların sonu gelmiyor. Bizde barış denilen bir kültür oluşmuyor. Biz içimizden barışmıyoruz. Arada birileri kalkıyor bizi öpüştürüyor. Biz kardeşiz falan diyor ama biz barışmıyoruz. Hala şimdi gidin Yozgat'ın bir köyünde Alevi bir oğlana bir kız isteyin de görün başınıza gelenleri. Bir yandan Cumhuriyet komşunuzun her an saldırısına karşı koruma vaat ediyor. Kısmen disiplini altına alıyor şiddeti. Ama aynı zamanda siz büyümeye başladığınız anda, örneğin Sivas'a gidip orada şehirde daha çok görünür olmaya başladığınızda, tıpkı Maraş'taki gibi artık bildirilerle hazırlanan o toplumsal şiddet aynı zamanda devlet merkezinden aşağıya doğru yürütülen bir planla birleşir. Şiddet açığa çıkar. Bu şiddetle yüzleşecek bütün imkanlar, bütün araçlar lağvedilir, etkisiz bırakılır. Ve onun üzerinden Sivas artık Alevilerin kolay kolay müdahale edemeyeceği, Maraş, Alevilerin kolay kolay müdahale edemeyeceği, gidemeyeceği, solun kolay kolay gidemeyeceği bir toprak parçasına dönüşür. Kitlenin orada koyduğu şiddetle devletin o şiddeti zamanı gelince işime de yarayacak bu, yani şimdi bu enerjiyi de küstürmemem lazım dediği bir hal görüyorsunuz bu vakada. Ortodoks dindarlık biçimlerinin oluşumu bizzat devletle ilgili. Din ve devletin bu düzeyde aynılaşması olduğu ölçüde şuna gelmiş oluyor mesela. Bir dakika, o zaman ortada aslında Allah bilir tahrik olan filan kimse yok. Tahrik olan bir unsur var, doğru. Devlet tahrik oluyor. Ve kendi çıkarlarına dokunan bir şey olduğunda kendisi aynı zamanda din anlamına geldiği ölçüde ki geliyor, dindar kitleler anında ona kanalize edebiliyor. Muhafazakar, Sünni, Türk kitle, muhafazakar, Sünni ve Türk devletinin operasyon malzemesi olarak her zaman hazırda bekleyen bir kitledir. Kültürel kodlarımızdaki en büyük pislik şu. Suç üzerinden ilişki kuruyoruz, bağlanıyoruz. Faili yüceltiyoruz. Failliği kutsal saymayı çok iyi biliyoruz. Hepimizin fail geleneği var. Sivaslılar hepsi birbirini tanıyor ya. Dışarıda yani herkes birbirini bilmiyor mu yani? Fail bir kültürden geliyoruz. Bununla da hiçbir mesafe koymayı başaramadık. Madımak Ermenice bir sözcük ya. Amerika'da ırk ayrımcılığı yasalarının olduğu dönemle karşılaştırabilirsiniz. Katliamlar bir sistemin içerisinde, bir siyasal ve hukuksal yapının içerisinde gerçekleşmiştir. Toplum onu desteklemiştir, sürekli kılmıştır, dayanıklı kılmıştır. Sürekli olarak yeniden ve yeniden yapılabilir, tekrar edebilir hale getirmiştir. Yargı sistemi onları korumuştur. Sivas katliamı o toplumun kendi değer sistemiyle, gelenekleriyle beslenmiştir. Hafifletilmiştir, hafifsetilmiştir. Sivas'ın o gün böyle bir katliama kent olarak uyuyan bir dev gibi içinden uğul uğul bir şekilde sistemli olarak, programlı olarak işlenecek olan bir cinayete hazırlanmakta olduğunu yıllar sonra olayların görselliğini gördüğümüzde anladık. Yani birdenbire olmadı bu olaylar. Birdenbire o an, o gün olmadı. Aziz Nesin gitti diye olmadı. Devlet eliyle bir performans sergilendi. Bunun 8 saat sürmesi boşuna değildi. Tam da o performans sayesinde bir kopuş yaratıldı, kırılma yaratıldı. Sivas katliamı bir sınır çizmiştir. Demokrat Alevilik hareketinin Türkiye'de kamu alanına ne kadar çıkabileceğini, hangi darlıkta ve hangi hadle yer alabileceğini o kamu alanının içerisinde göstermiştir. 76 1 Mayıs'ında korkunç bir kitle vardı İstanbul'da, Türkiye'nin her yerinde. Daha sonra bu kitlenin bu kadar coşkulu ve korkunç büyüklüğü sanıyorum egemen güçleri çok ürküttü. 77'de de onun hesabını kestiler. Pir Sultan Şenliği'ni de biraz ona benzetiyorum. Dağ taşı insandı, gelincik tarlası gibiydi, rengarenkti. Semahıyla, kültürüyle, sazıyla, sözüyle bir yıl sonra da onun hesabını kestiler.
Yani sanki bir dönemi bitirdiler. Bir dönemin önüne bir duvar çektiler. Bir yükselişin, bir birlikte yürüyüşün, bir aydınlanmanın sanki yok edilme çabasıydı o gün. Türkiye'nin 90'lı yıllardaki o değişim sancısı liberal demokrat sisteme mi geçecek yoksa o devlet çekirdeğinin sınırları içinde mi kalacak? Gerilimi bir cinayetler ve katliamlar süreci olarak karşımıza çıkıyor. Toplumun kısmen de olsa o liberal, demokrat değişim arzusunu bastırıyor. Bu şu demek, daha fazla ileri gitmeyin. Aklınıza gelmeyecek kötülüğü size yapabiliriz dediler. İşte bugünlere gelmemizin ilk işaret fişeklerinden biriydi bence. O zaman günah keçisi ilan edilen, bana göre de çok fazla radikal olmayan Refah Partisi'ne havale edilerek bu işin içinden iki şeyi karşı karşıya getirmiş oldular bugünkü zemini hazırlamak için. Bu tür katliamlarda tek bir bakış açısı veya tek bir beklentiyle hareket edildiğini düşünmüyorum. Devlet gelinen noktada şöyle düşünüyor. İslamcılar benim istediğimden fazla büyüdü. Benden bağımsızlaştı. Artık bana rağmen iktidar talebi oluyor. Dolayısıyla bunları bir dövmem lazım. Artık bunların genişleme potansiyelini hırpalamam lazım. Katliamcı, insan yakan figürler, çağ dışı, gerici, bu imajın güncellenmesine ihtiyacım var. Ama benim bir de stratejik hedefim var. Aleviler örgütlenmeye başlıyor. Onu dövdürtmem lazım. Onu ona dövdürterek, onu ona yaktırtarak bir mesafe de almam lazım. Alevileri İslamcı tehlike karşısında bana yedeklenir, sol olmaktan çıkan bir konuma doğru çekmem lazım. Tahminim Madımak'ın katliamın olma sebeplerinden biri, bak benim yanımda yer alırsan seni korurum refleksiydi. Devlet hemen bu katliamdan sonra Sivas'taki Alevi köylerini korucu yapmak istedi. Devlet her şeyi inkar ediyordu yer yer. Yer yer de gizli yapıyordu. Ve yapmıyorum falan diyordu. Sivas'ta bir aşama daha ileri gittiler ve yakarak hepimizi de izlettiler. Madımak'ın en büyük problemi bizi seyirci yapmasıdır. Bütün halkı seyirci yapmasıdır. Nürnberg mahkemelerinde faşizm yargılandı. Orada çıkan en önemli sonuçlardan bir tanesi izlemek suça dahildir. Bizi suçlu ettiler Ankara'da ya. Bir ülkede toplumun az çok ilerici olan kesimlerinin temsil eden aydının topluca yakıldığı herhangi bir vaka modern dünya tarihinde yoktur. Bir şey sorarsın, direkt onun cevabını verirken alttan alta onun temelinden bir şeyler söyler ve anlatırken sezdirmeden öğretir. Çok şey öğrendim ondan. Onun için minnettarım yani Asım'a. Tamirat yapardı evde. Ütü bozulur yapar, ocak bozulur yapar. Masasından kopmazdı. Katiyen kaldıramazdım. Aklını verdiği zaman zaten Asım desem onu bile duymazdı. Canımız sıkılıyordu ara sıra. Bir polis vardı. Her ay gelirdi apartmanın zillerini çalar böyle. Bir komünist Asım Bezirci vardı. O burada mı oturuyor? Biliyor evimizi. Buraya geliyorum. Etrafa bakıyorum. Herkes Asım'ın arkadaşı ama o yok. Şampanya aldım, kuru yemiş aldım. Buraya gelince o da gelecek oradan. Evlilik yıl dönümümüzü ve 71. kitabı kutlayacaktık burada. Gelemedi. Çok kötü bir şey. Sünni Müslümanları, irticai toplulukları, gericileri, şunu bunu kullanarak yapılmış bir devlet operasyonu. Bu bir öncelikle tez bile sayılmamalı bence. Açıklama değil bu. Bu yaklaşım doğrudan doğruya tırnak içinde derin devlet diye ifade edilen, bence devletin kendisinden başka bir şey olmayan bir karanlığa havale ediyor bize. Bunu biraz aydınlatabilmemiz için şu soruyu da sormamız lazım. Devlet operasyonu güzel. Kime karşı? Bu insanlar Alevi olduğu için öldürüldü ya. Bu kadar basit. Buradan başlayalım konuşmaya. Benim Alevilere kızdığım şu, siyasal mühendisliği değil de oradaki o zavallı adamla uğraşması. Zavallı o ya. Ondan daha zavallı dünyada hiçbir şey yoktur. O kim ki? Ama bir araya geldiğinde canavara dönüşüyor.
O canavarı bir araya getiren iradeyi sorgulamamız, onu ortaya çıkarmamız lazım. Siyasal İslam'la Turancı Türkçüyü nasıl bir araya getirdiler? Kim getirdi? Vatandaşın hangi birisi rahatlıkla eline silah alıp bomba alıp birisini öldürebilir? Öldüremezsiniz ki. Öyle kolay mı iş? Bir kişiyi öldürseniz ömür boyu çekersiniz acısını, kahrını, hapishanede şurada burada. Ama bunlar devlet içinde yetiştirilmiş özel gruplar var. Şimdi olayın evet gerçekten de böyle bir kurgulanmış veya önceden düzenlenmiş bir yanı olduğu muhakkak. Ama bu anlatıyı olduğu gibi kabullendiğimiz noktada saldıranlar bir büyük oyunun kuklası haline geliyor. Bu en hafif tabiriyle hafifletici bir sebepten en ağır tabiriyle onların da mağdurlaştığı bir iklime doğru gidiyor. Ya bizim katliamdan haberimiz yoktu. Bizim niyetimiz bu değildi. Dolduruşa geldik. Başkaları yaptı bunu. Bizi kullandılar falan deseniz bile sonuçta ortada bir kare var ve hafızlarda kalacak olan da budur. Otel cayır cayır yanıyor ve kalabalık güruh var orada. Onlar da tekbir getiriyorlar. Bu nedir? Allahu Ekber diye namaz kılan herkesin boynunda bir yük ve bir borçtur. Olaylarda bir dahlin olmasa bile, dolduruşa gelmiş olsan bile bunun hesabını kendi kendine vermek ve bununla yüzleşmek zorundasın. Gelelim ikincisine. Öldürülenleri ikincileştiren, katliamı ikincileştiren bir akıl yürütüldü. Burada Cumhuriyete karşı, laikliğe karşı irticai bir ayaklanma tezgahlandı. Bir dakika, irticacılar Sivas'ta ayaklandıysa 8 saat bir otelde kuşatılmış insanlar yardım isterken, telefonlar kırılırken devlet nerede? İrticacılar ayaklandı, Cumhuriyete karşı çıktılar. Teknik akıl devlet diyerek en azından merkeze devleti çekiyor. Bu ikinci akıl bir kere devleti aklıyor. Devlet yok. Devlet yok. Sana karşı bir kalkışma yok. Fail sensin. O kimliği sen inşa ettin. O kimliği bir kamu alanına dönüştürdün. Onun dışındaki kimlik alanlarını bir tehdide dönüştürdün. O kimliğin dışındaki grupları bir şiddet nesnesi olarak işaretledin. Her iki yaklaşımın da nihayetinde aynı yerde buluştuğunu düşünüyorum. Teknik akıl devleti karanlık içinde belirsizleştirerek, öteki devleti tümüyle sorumluluktan kurtararak. Onların gazı alınmak için bizi feda etmişler. Ve bu yeni yapılan bir şey değil. Bu Çorum'da da, Sivas'ta da, Maraş'ta da, Erzincan'da da, Malatya'da da bize karşı yapılan kaçıncı pogrom? Kutsal kitaplarda genellikle cehennem ateşle ve cezalandırma ateşle geçer. Ateşe atmak, ateşte yakmak sanki bir ilahi role üstlenmek ve bir şirk hali de doğuruyor. Çünkü Allah'ın cezalandıracağı bir kulu bu dünyada onun yerine ateşte yakmak ve cezalandırmak, onun rolünü üstlenmek ya da şirke girmek gibi yorumlanabilir. Tam bir 68 kuşağı ve 68 kuşağının içerisindeki bir şeyleri değiştirmek isteyen genç çocuklar ve bir adeta demirden kule üstlerine yıkılıyor. O yenilgi duygusunu hiçbir zaman aslında işlerinden atamıyorlar. Onun getirmiş olduğu büyük kırılma ve yarılma aslında ruhunda vardı. Şiirlerinde de görüyoruz bence. O yaralı ceylan gibi hal ile aslında aklı ve o toplumsal düşünceyi nasıl birleştirdiğinin izlerini çok net bir biçimde görebiliyorum. Çok sevecendi. Annemle ilişkisinde de öyleydi. Özü sözü birdi. Dosdoğru bir bakışı vardı. Arkadaşlık ilişkilerinde de zaten bunu çok rahatlıkla görebilirdiniz. Yani aslında böyle Akasyalı sokağa bakan, işte içinde küçük bir balkonu olan bir ev düşünün. Mutlu bir aile evi, öyle bir evdik. Diğer taraftan hekim, yani insanların sağlığıyla ilgileniyor, onların hayatlarına değiyor, onları kurtarmaya çalışıyor. Mesleğini çok seviyordu her şeyden önce. Ankara Tabip Odası'nda etkindi, Türk Tabipler Birliği'nde yönetiminde etkindi. Bir muayenehane açmıştı. İnkılap Sokak'ta, Cumhuriyet Gazetesi'nin hemen yanında. Uğur Mumcu'nun eski avukatlık bürosu orası. Hiç unutamadığım, zihnimdeki böyle ellenmeden duran fotoğraflardan biri de Uğur Mumcu öldürüldükten hemen sonra Cumhuriyet Gazetesi'nin önündeki o kalabalık ve o kalabalığa 6 ay kadar önce Sivas'tan babamın hüzünle muayenehaneden bakışı. 16 yaşında bir çocuk. Daha önce katıldığım büyük cenaze 6 ay önce Uğur Mumcu cenazesiydi.
Ondan sonra bir başka büyük cenazenin içerisine giriyorsunuz ve Türkiye'ye dair kafanızda bir takım düşünceler oluşuyor. Kendi acınızı ağlarken aslında başkalarının da aynı acılar içerisinde yoğrulduğunu görüyorsunuz. Ve hem yalnız olmadığınızı görüp hem de bu kadar geniş olmanızdan dolayı duymuş olduğunuz hicranla başka bir iklime doğru savruluyorsunuz. O yıllarda babam bana çok büyük görünürdü. Böyle gözlüklü, bıyıklı, dev bir adam görüntüsü. 44 yaşında öldürülmüş bir şairden bahsediyoruz aslında. Beyaz bir gemidir ölüm. Siyah denizlerin hep çağırdığı. Sivas'a yakışmaz. Sivas'a dışarıdan geldiler. Sivaslılar yapmadı. Bunu Sivaslılar yaptı. Bunu normal insanlar yaptı. Bunu şeytanlar yapmadı. Bunu komşumuz yaptı. Sivas iş adamları geldiler bana bu işi düzeltelim diye. Sivas halkının bu konuda bir suçu yok. Böyle bir imaj yaratmak istediler. Güzel dedim, suçu yoksa bana niye geldiniz? Gidin Madımak'ın önüne, Madımak'ı bir naletleyin, göreyim dedim sizi. Sivas'ı bu işin dışında bırakmanın yöntemleri var. Önce kabulleneceksin. Yani o 15 bin kişi kimdi ya? Sivas'ı burada bu kadar karalamayın. Sivas'ı ben karalamıyorum. Sivas'ı sen kendin karalıyorsun. Sivas halkını Madımak katliamının dışında tutun. Ya ben niye tutayım? Sen tut. Madımak'ın anma günleri ortalıktan yok oluyorsunuz ya. 30 senedir ya bir gün gidip naletlemiyorsunuz. Hatta naletlerini bırak, insanlar oraya gidiyor diye hakaret ediyorsunuz. Kulaklarımdan duyduğum hakaretler var. Ben bu kültürün, ben bu halkın, ben bu milletin bir mensubuyum. Benim ülkemde, benim evimin önünde, benim sokağımda böyle bir şey varsa ben suçluyum kardeşim. Bunu diyebilirim ancak. Ben karşımdakini küçük görüyorsam, hor görüyorsam, düşman görüyorsam ben suçluyum. Madımak'ta yaşanan şey bir pogromdur. İşin içerisinde toplumsal güçler var, toplumsal failler var. Ama aynı zamanda devlet kurumları var. Ama aynı zamanda siyasal korumalar var. Aynı zamanda bunu besleyen toplumsal, etik, ahlaki gelenekler, değerler var. Bir sene öncesinde 92 yılında Koray'ı görmüşsünüz. Küçücük, ortalarda deli gibi koşturan, bir çadırın içerisinde Hasret Gültekin'le sohbet etmişsiniz. İşte diğer ustalarla muhabbet etmişsiniz. Bir sene sonra hepsiyle buluşmak üzere vedalaşmışsınız. Ama bir sene sonra gittiğinizde 9-10 yaşındaki bir çocuğun cenazesiyle karşılaşıyorsunuz. İşte sevdiğiniz dostlarınızın ölümüyle karşılaşıyorsunuz. Ne sebep? Semah dönüyor, türkü söylüyor, Alevi. Babamın dizlerini vurduğunu çok iyi hatırlıyorum. Bu da mı olacaktı? Bu da mı gelecekti? Yeter artık falan diye. İki tane çocuğum oldu. İkisini de aynı hastalıktan, toksoplazmadan kaybettim. Üçüncü çocuğumu dedim Ankara'da doğum yapacağım. Çocuklarım neden yaşamıyorsa onu öğreneceğim dedim. O da vefat etti. Otopsi yaptılar. Beyninde toksoplazma, anneye zarar etmezmiş ama çocuklar yaşamazmış. Bana dediler tedavi olman lazım. 2 sene, 3 sene tedavi oldum. Sonra tamam kanın temizlendi dediler ve Nurcan'a hamile kaldım. Nurcan'ın doğumunda da hastaneye gittim 6 gün önce. Doktor kontrolünde kalayım diye, ötekiler yaşamadı, bunu yaşatalım diye. 62 gün hastanede yattım. Nurcan büyüdü. Kucaklarında hemşire arkadaşlar gezdiriyorlar. 62 gün sonra çıktık işte. Nurcan büyüyor. Ben hevesleniyorum. İlkokulda çok başarılıydı. Öğretmenleri de çok severdi. Hep takdirlik, teşekkürlüktü. Sevecen, arkadaş canlısıydı. Kitap çok okurdu. Beğendiği kitapları arkadaşlarına verirdi. Hazır cevaplıydı. Bir gün geldi, anne dedi, Sivas'a gidiyorum dedi. Gidemezsin dedim. Ben sana dedi, gidebilir miyim demiyorum ki dedi. Gideceğim diyorum dedi. Ben dedim, kızım gitme.
Ne işin var? Ben orada okudum, yola çıkamıyorduk dedim. Hep laf atıyorlardı dedim. Aman atsınlar laflarını, ben ne yapacağım anne dedi. Kırmızı şeyler var ya, mendil. Ona Jaguar'ın resmini bastılar bizde Nurcan'la. Pir Sultan'ın resmini bastılar. O baskılar yapıyorlardı. Bir hafta Sivas'a gitmeden onlarla uğraştı. Boncuklar yapmıştı, satacağız biz orada değil, dernek adına. Özlem gelirdi, teyze yemeğiniz çok mu derdi. Kızım yetecek kadar var derdim. Hemen kaşığı alır gelirdi, Nurcan'ın tabağından ikisi beraber yerdi. Nurcan'la aynı kardeş gibilerdi. Aynı okulda okuyorlardı, beraber gidiyorlardı okula, beraber geliyorlardı. Lise sondu, üniversite sınavına girmişti. Hep kitap okurdu. Bolca Nurcan'la kitap yarışına giderlerdi. Özlem'in ayrı odası yoktu. Özlem kardeşi falan zaten 2 odalı bir salonun bir evde yaşıyordu. Gecekonduydum. Beni üzmezdi. Öyle huysuz bir çocuk değildi. Çok yardımseverdi. Bir yerden gelsin, ben iş yapayım, hemen gelir, çantasını bırakırdı, bana yardım ederdi. Küçüktü, ben işten gelirdim, tezgahta bulaşık yıkamaya çalışırmış. Altına tabure koymuş, ayağının altına. Saçlarına kına yakardı bolca. Saçlarım mordu. Tiyatrocu olacağım diyordu, yazarlığa yapıyordu. Yazmayı falan çok seviyordu. Dükkana yardım ediyor diyor ama babasına. Ben bakardım, dükkan defteri olur ya, onların bir sayfasına şiir yazmış, çevirmiş bir şeyler yazmış. Özlem doğduğunda gözleri masmavi, böyle deniz mavisi, boncuk mavi. Döndü, yeşile çaldı. Ben anlatırdım, senin gözlerin rengi sonundan döndü derdim. Bu da araştırmış kütüphanede. Doğuştan dedi, gözleri renkli olup da sonradan dönenin dedi ömrü kısa olurmuş dedi bana. Hadi ya dedim, öyle şey olmaz dedim. Özlem'in doğum günü olsun, 2 Temmuz olsun, 6 Temmuz olsun, o günler... Tek ayakkabısını buldum, tekini bulamadım. Ayakkabı. Ölenleri üst üstünden yığmışlardı. Herkes dedi, babasının şeyini giyiyor, gömleğini dedi. Ben de dedim, babanın gömleği sana bol gelir kızım. Olsun dedi, kollarını sıvarım dedi. O gömleği sırtındaydı. Kırmızılı mırmızılı da bir boncuk var boğazında. Birisini böyle koymuşlar, birisini böyle ters koymuşlar. Bir cenaze yerine 2-3 kişi sokmuşlar. Sabah oldu, Mahmut telefon etti. Fidan dedi, buldum dedi. Nerede buldun dedim. Morgda dedi. Ta Osmanlı'dan döneri geliyor. Buranın toprak sahibi biziz. Başkası burada söz geçiremez. Hep bu sistem bu. Bunların genetik, genel olarak böyle işliyor bunlarda. Yani sıkıntı burada. Kim tahrik olabiliyorsa bu kendisini üstüncü görüyordur zaten. Kendisini üstüncül görenin lüksüdür çünkü tahrik olmak. Duydunuz mu siz bunu? 3. köprüye. Sultan Selim Han denmeyecekmiş. Ne denecekmiş? Acaba bu ülkeyi İngilizler işgal etti ve İstanbul'a Yunan bir vali mi atadı? Sıkıntı nereden geliyor? Efendim bazı kardeşlerimizde hassasiyet olurmuş, gelmeyelimmiş onların. Lütfen insanlar saçmalamasın, kendine gelsin. Dedelerimizi bıraksınlar, önce bizimle konuşmayı öğrensinler. Eceli gelen köpek de cami duvarına işer. Herkes haddini bilsin. Aynı coğrafya, aynı bakış açısı, aynı siyaset, aynı ideoloji. Ve katledilen zümre aynı. Sivas'la Maraş'ı yan yana koyduğumda bence hiçbir farkı yok. Aynı kara perde, aynı kara perdenin arkasında aynı karakterler hareket ediyor. Bu nefret bitmiyor ki. Yeniden üretiliyor. Mutfaktakiler aynı. Topluma hala bağlı olan hortumlar var. Toplum onlarla besleniyor. 16. yüzyılda Pir Sultan'ı taşlayarak öldüren insanlar 1993 yılında Pir Sultan'ın torunlarını yakarak öldürdüler. O insanlara şunu sormak lazım. Aleviler hiç sizi incitti mi? Ne istiyorsunuz? Saz çalan insandan niye korkuyorsunuz? Semah dönen gençten niye korkuyorsunuz? Neyi tehdit ediyor bu insanlar da? Niçin ortadan kaldırmak istiyorsunuz bunları? Varlığınız için niye tehdit bu insanlar? İnsana verdiğin değer, doğaya verdiğin değer, aşka verdiğin değer, emeğe verdiğin değer. Sen zaten bütün bunlara sebep doğal muhalefetsin zaten. Memnuniyet verici bir yapı değilsin.
Sivas'ta bir şey daha oldu. Bizim hayata geldiğimiz zaman bu dünyadan aldığımız ilk şey nefestir. Dünyadan giderken dünya ile ilişkimizi kesen şey de nefestir. Alevi mitolojisinde nefesin ayrı bir anlamı vardır. Bizim arkadaşlarımız orada boğularak öldüler. Biz Madımak'tan önce daha aydın, daha demokrat, daha örgütlüydük. Biz daha iyiydik Madımak'tan önce. Madımak bizim kara deliğimiz oldu. Biz o kara deliğe girdik çıkamıyoruz. Asıl sorun şu, bu kadar yaşadıktan sonra, bunları yaşadıktan sonra hala bizde neler oldu? Katliamlar yaşamış bir grubun üyesi olmayı tekrar bir sorguladık. Yani Sivas'ın, Çorum'un, Maraş'ın böyle bir geçmişi olduğunu yaşadıktan sonra sorgulayabildik. Yoksa çocukları gönderdiğimiz zaman veya ben gittiğim zaman 92'de böyle bir duyguyu hiç yaşamamıştım. Yani orası şöyle bir yer, burası böyle bir yer filan duygusunu hiç yaşamadık. Memleketimizin, Anadolu'nun bir şehrine gidiyoruz ve bir etkinlikte bulunacağız, anmada bulunacağız. Geleceğiz. İnsanın kendi ülkesinde yalnız hissetmesi, tehdit altında hissetmesi çok kötü. Devlet bile bile yaktı. Mahsus bile bile yaktı. Nasıl Maraş'ı yaptı, Çorum'u yaptı, Dersim'i yaptısa en sonunda Sivas'ı yaptı. Sivas'tan sonra İstanbul'da Mahallesi'ni yaptı, alt üst etti. Gencecik çocuklar öldü. Gezi olayında ne yaptık? Hepimiz de çoluk çocuk sokaktaydık. Yine 11 çocuk, yine 11 tane genci bizim gençlerimiz de öldürdü. Planla hep bunlar. Lanet olsun. Eskiden beri biz bu namussuz düzeni böyle kesiyor. Ve zaman zaman bizi harcıyorlar. Biliyoruz yani bu ülkede kim daha ne gelsin başımıza ya? Yani daha ne gelsin yani bu kolluk kuvvetlerine, devlete güvenmememiz için daha ne gelsin başımıza ya? Yani düşünün ki bu hastalık tam Mustafa Süpü'den buraya gelen bir hastalık ya. Tırnak makası bile yok adamın ya. Yahya Kahya'nın, Topal Osman'ın önüne gidiyor ya. Böyle bir rahatlık yok. Katliamlar sürecek. Hayır kardeşim, katliamlar sürmeyecek. Sen bir daha Anadolu'da katliam yapamayacaksın. Tabii ki dikkatli, tabii ki örgütlü olmalıyız ama bir daha yaşanır, bir daha yaşanır. Toplumun kulağına bile şey geliyor, yumuşak geliyor. Bir daha niye yaşansın? Yaşanmayacak yani. Yaşattırmayacağız, izin vermeyeceğiz buna. Biz oteli satın almak ve müzeye dönüştürmek için girişimlerde bulunduk. Otelin sahibi oteli satma konusunda niyetli olmasına karşın oteli satmayacağını, daha doğrusu satamayacağını, buna devletin müsaade etmediğini bizlere ifade etti. Niye sattırmadı? Bugün Bilim ve Kültür Müzesi yaptı. Sebebi neydi? Unutturmak içindi. Katliamın olduğu Madımak Oteli dönerci, kebapçı yaptı ironi. Yani yanan şey yanmaya devam etti. Bir türlü utanç müzesi yapmadı. Bilim Kültür Merkezi yaptı. Eylemcilerin de adını yazdı oraya. Oldu bitti katliam yani ben hangi birini sevdiğim? Benim canım yandısa öbüründe gidince onun canı yanıyor. Ben hangi birini yok benimki daha çok onunki az diyemem. Genişlemesini hiç istemediğim büyük bir ailem oldu. Bu ülkede siyasi cinayetlerde yaşamını yitirenlerin aileleri. Bir şeyin hesabını kapatamazsanız, hep örselenmişseniz, onun ruhsal etkileri sürüyorsa gündelik hayatı sürdüremiyorsunuz, ilişkileri yönetemiyorsunuz. Yaşanan acının tüm toplumun acısı olduğunu ortaya koyan hiçbir adım atılmadı. Yaşamımıza yansıyan bir özgürleşme yok, bir özür dileme yok. Haksızlık yaptık burada gerçekten. Bir takım şeyler yaparak bu acıyı hiç olmazsa bir derece hafifletiriz diye bir duygu yok. Öyle bir toplumsal utanç duymadık hala. Bir iç hesaplaşmadan, bir nefis muhasebesinden geçemedik. En önemli şey kronikleşmesi, kalıcılaşması. Artık bir şekilde varoluşu o travma etrafında döner. Kaşımayın demişlerdi. İşlenemeyen, anlamlandırılamayan, incitmeye, örselemeye devam ediyor. Wat daar gebeurd is totaal onbegrijpelijk. En ja, dat heeft Turkije gewoon nog niet verwerkt.
waarom niet? Want je kan pas verwerken als je begrijpt wat er gebeurd is. En wij begrijpen nog steeds niet wat er gebeurd is. Dan weten we ook met z'n allen waar we staan. En dan kan je het ook verwerken. Want dan kan het trauma ook wat minder traumatisch worden. Öfkeseli basıyor. Travmatik bir yas yaşıyorlar. Sıradan bir kayıp değil ki. Bu ölümler kabullenilmiş ölümler değil. Bir sıkıntı başlar. 10 Temmuz'a kadar normal hayatımız alt üst olur. Diğer aileler de benim gibi farklı değil. İnanın çok yorgunuz. Alışmak da çok zor yani. Yaralar kabuk tutuyor ama o kabuğa dokunduğunuz an kanıyor işte. Şunu sormak lazım. Bu yarayı açık tutmaktan birileri bir şey mi kazanıyor? Doldular meydana izleri